manu I le alofa mai o mai I na punono I le na whaia I tatou mai fo atu ai I le na whaia I tatou mai fo atu ai o mea o maunga ua saunia mai lunga I lona malofo o mea ia e iloa ai o lona lava lofa mai o ta si ai tatou o lona lava lofa mai o tau si ai tatou le nei au si tai ai nei tupu mai se whawaiwai iai tatou manei ia whawhetai ma whamanu ina na pule file mu ua mawai mea lele ina na pule file mu ua mawai mea lele O te whātalo whātu le nei tai au e lo tātou o tino, whāwhtai le tua lo nā lofa mlo nā ngale lei, o te mailo so I fua mlo ola o tātou tui wheloa I lungo pēo le ea. O le tautua amata le nei le siu whonga le lau mua o le stofi, le aso tolu o le masina o Aperila, lua awhi lua sifuru ma le lima. I alo mailo o le tātou sauni ngā lotu o le tāu nei, tai ia le sunga le whawhengainga, Reverend Kuatemane Urutui, mai le kānesia, whāputuputonga, ke usiano Sāmoa, ke te semane I polirua. E usi mai lo alfa fonga. E tātou tāpua I atu I le atua. Ia o tau vivi atu I le ali, au te vivi atu I le ali, ma le loto a toa I le saa whainga e a mi o tonu. A toa ma le whapotonga. O mea ua whaia e le li, o mea te tele lava ia, lo sa I lia I lato uma lava o e fia iai. O mea e vi ia, ma le mātango fia o ngā ruenga ia,
e tū mau fo ila na ami o tonu e whāpawau. Tātou tālo. Le atua siri e se, le atua le tamā le alo ma le anganga paia. Wa al whai mai ua tunu le manuia ma le file mui le nei tai au fou. O le vi inga lea o lago fio. O mātou tālo lea li ie, ma futa mai alu ngang paia ia ai mātou le nei tai au fou. E mawhai ai ona mātou tāpua i atu le moni ma le whamaoni lava. Ai ai upea i lagu fio le vi inga e whaavau. Ona lo swafai e sua mātou tālo atuai. Amene. Le a tātou pese i le pese ua saunia. Whima pa ia le atua o tusi i filia o nei aso e tusa ma le whasinonga le tusi whaitau aso le whakasa. O alea mai le whengaring fau e feso i rona mta upe ono, whai upe sifuru, angata mai whai upe sifuru mo le fitu. O le au whaitau ina, nai whai upu, whaafonga maia i a fionga pa ia le atua. O le te upu le nei, i o tau loto te tele i le rii, o le malosi o rona mana. Ia o ofu o tau i ofu tau ato toa mai le atua. Na ia o tau mawhai o na te atu i tau ngawhiti a le te apolo. Wata atou te le tau mo tangata, a o ari sili, ma whaipule, ma ri o le pou li uli o le nei larulangi. A toa ma nganga le anga e mea o i le langi. O le mea lea, ia o tau tango ai o futau a toa mai le atua. Na ia o tau ofu, ia o tau mwhaia o na o tau tū ma te atu pe a o i le aso vale. Pe a uma fo i o na o tau whaia o mea uma. Tau te tūtū mau ai lava. O le nei, i nā tūtū mau ia o tau, o pusia o tau, suru ngā titi i le whamaoni. Ia ofu foi o tau le ufi fata o le ami o tonu. Ia o tau ave foi le pūlau tau o le whaoltanga. O le pelu o le anganga.
o le afionga lea a le atua. A manuia mai le atua e ala i utatu pai tau whanongolongo i ana afionga paia. Mau pe ia te iaro na viinga, e maso malava e o le whau lava. Ameni. O le manatu au tu o ne aso e tu sai male. Asinonga le tu sipai te waso le whakasa. O ofu tau mai le atua. O ofu tau mai le atua. Pa upenga. Ta ua e tau e taua. Pa mue moe man malo i taua i a upenga. Ese alu e tau e alu wa samsama noa. Tau na saunia ofu tau. Pa upenga e tau ai. Nai toi upu ia le apostolo Paulo. Pa malosia i leu kelsiano i Efeso. E ia loto tele ma fa malosi. Tau mo le ali. E ia ofu i ofu tau mo i le atua. E ma fai e no lato te atu le malosi o le fili. O lo ta ua e le apostolo. O le tau o lo lato whiangai. O le tau a whaare anganga. Le vāre leima le leanga. Peo nei a ta ua. Wato te le tau mo tangata. A ori sili ma fai pule. Ma li o e pōri uri o nei lau langi atoa. Ma nganga le anga i mea o i le langi. Taua lea o lo whiangai mo le au kerisiano uma. I Efeso ai masi le lau langi. Taua lea o lo whamalu si au ai le apostolo. Ia o ofu i ofu tau o le ale atua. Whalango i le atua ai leo tangata mo lona malosi mo lona poto. Ia fusia o lato surunga titi le whamauni. Ia o ofu le ufi whata o le ami o tonu. Ia whaase vai ina o lato vai le sauninga o le tala lei o le file mu. Ia tango atu i le talipupuni o le whatu tua. Ofu tau na te tinei au whana le fili. Patasi ei mo le puro tau le wha o le tanga e pale ai le keusiano. Tātou whiangai pēr ma whawhita au o leo langa o foi nātu i le atua. A le whango le apostolo o futau o le atua e pei ona tāua. Mau ai mālo i le taua whare anganga. O le ale mālo si o tangata e ei teimi e vai ai. A leo la wharangalango i le atua maana o futau ato atoa. E mau ai le mālo i tau sinionga. O le soifuanga o lo tau soifua ma tātou wola ai e le malu pea. O se taimi ua malu o se taimi ua sou a. A le ofu i ofu tau o le atua. Le alofa o le whamaoni. O le ami o tonu o le file mu mo le whātua tua. Mau ai manu malo. Ofu tau e pui ei saunga le mu whare anganga. O le soifua whātua tua o le tangata. O tau no foi e sui no popo nga a o li sa tau no maliu ma to tu man malo i leo ti mo le tunga mau a unia le ola e fa vau o le tangata o tau i o le fa tanga tau i mai le tua na mau ai lo tato man malo mo le fa ina pa tasi mai e ala i le tato tadia o ia i le salamo mo le fa tua amaun. E tu mau ia te ia le viinga e maso uma e o le whaavavau. Amene. Ea tātou talo. Ea tua manai, ea tua le amtanga e o le ngātanga, a tu whaatai lau tu singalo. A tu mau ai le asu, ou i le manuia mo le file mu. Whaatai le mana o lo wanganga o lo mau ai lo tu tele ma le whaamaru si au e lau whanau whaatua tua. Ho nai le maa whanawhana ma lo alofa le whaatui whaatua ui ai o mātu ainga o ngā ruenga o aonga nuu ma le lalulangi atoa. Whaatai tele le atua i lua mai ai mātou e ala i au fionga pa ia.
pasai nai lo mātou ola. Tautua ma le ola ngā rurue. Whaatai whaotanga na e saunia. E ara ia Iesu ke visoro mātou ri ma le whaola. Whaola i nai mātou ma le raulangi atoa. I lau fio pere vi inga e re ie. Nei māso malapa. Ka mālo whae. Le nau sa ia mio. A mio leanga le raulangi ang sala. E si da fia mau mailo mātou se ma le anga umo. Wai rei se me lilo lau si whanga whaia. Mātou turi vai ai ma le wha mau lalo o mātou kāpia. Mātou lava o tangata ang sala. Ke alofa mai ta wha mangalo le i fonga alo o tunu. Wau se pere tangata i ona manatu wha walunga wha sausi. Tui na nau se o le loto i mea le raulangi. Tolu muri ai ro mātou ola whātua tua. Vai ai ro mātou ola au nei la au fio. Mātou whaangalo ai o na ofu tau e peona e saunia mo i mātou. Malue pere mana o rua nganga rea li ea e sei mātou mai leanga. Sanga sao, hasang sao mātou loto i la au fio. Salamo mo le wha. Te tonu wha mauni. Ia wha maina i mātou le toto pa ia. Ara ia Iesu ke visolo mātou ari whaora. E lia lo whae. Lai ava se vai panoro mātou ula nei. Au aoe lau si a whanga pa ia. E si la pia o mātou mana onga uma. I le loto mo le mātou whau. Mātou le talo le li ie. Ia ero pangia rau atu. Rau atu nuu mo le mātou i whonga nei. Tātou wha. Tau toria i ngas o le tino o le mātou whau. A inga o pare mai. Pai atu rau. Tau wha maro longa le li ie. Wha mawhana whana. Ia o wha anua noa. Ona o le mara au pa ia rea. Tau sia i la tau o le to ese. Au ngā wha salanga. Le fuata i ei le soifua mua tai au. Le ola salamo. Manuia ngā ruenga. Ole. Pai ngā ruenga tofi o tala le. Ngā ruenga wha misionari. Manuia whanau i awa onga. Manuia i la tō umua kia ngai ngā ruenga ese o nei aso. Pui ala o whia malanga inga rea i. Ma leo ina i la tō umua. O whia maua so swani. Mana o mia. Eri ia whamanuia reo whai ngā ruenga reo. Se pasalau i nei aso. Au ngā ruenga o lo whenga e. Tau tō rua pēre mana o lau pio. Whai alo whina ngalo lea ri ie. Au alava o mātou roto. Mātou talo lea ri ie. Lātu lo swafu. Ie suru mātou ri i whaola. Kei runga o nei atunu. Mare larolangi a toa le manuia. Fide mua le atua le tama. E arofa si ese o Iesu ke visolo mātua ri i ma le whao. O le mātanga malaulava ngang pa ia. Nei māso umalava e o le whaavavau lava. Amen. Le nā ua whaafonga le tuno i tātou sauringa loto le tau nei, na teita ia le sunga le whaawhengainga, Reverend Guatemane Ulutui, mai le kalesia whaapatonga ke wisiano Sāmoa Ketsemane i Porirua. Muri atu le nganga le whaaftai ma le whaamalo, whaaftai mo le tātou sauringa loto, i anga le leile atua ma whaamanu i atu. Le ngata i leo le wharetua no whaalo ma le kalesia, whaaftai lava, whiro i tae au pe auria le lofo le li i amru te leina whi au ngā luenga o le nei aso whaaftai. Se furu fitu minute o te aere fitu o le vi ingo le tua whanga solo le porkalame a whare fitu o le tātou porkalame le ata o le tae au Talofa lava o le si ufonga le neo le laumua Wellington. Ua o vivi ma whawhetai Iesu i loa lofa mai o loa lofa wanauna o loa lofa e tu
maliupu apuanga moa uia sawa ilunga e via e favava olo fa e tumau e wila wa mio e fai ua e sisila lo fa mai malo alo fa wana na lo fa e tumau malo alo fa wana na lo fa e tumau lo maliupu apuanga moa uia sawa ilunga e via e favava alo fa e tumau ua mutula wano fa mai ua tu sama se punava olo alo fa wana lo fa e tumau olo alo fa wana lo fa e tumau lo maliupu apuanga moa uia sawa ilunga e via e favava lo fa e tumau ua ofia lele atune Yesu ia mawai pe mao vivi e favava lo fa e tumau mao vivi e favava lo fa e tumau lo maliupu apuanga moa uia sawa ilunga e via e favava lo fa e tumau. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
Hi, Sāmoa. It's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. I'm at my apple feet to the vanveal. Su fongalo mua. Atau le tayao. Le tata por Colombia le ata o le taiao le taiao le so tofi o tata o dia le so tolu le masina o aperila lua fe luas fu le lima malo fo la muia e o ama o le taiao ya Wellington le vai me la mu o manuia me uma mafan fana fo il tau tono no fa penale i tuo le atunu o e mafuta mai ai male la long tele o e mo mai fa salong e o ama talia tatu tua o le stofi le so tolu le masina o aperila lua fe luas fu le lima fa fe lo ya to isunga i fa fe ngai ma fa le tua malo fo la muia nei tamam tina matutua tupu mai o le atunu fa le tua matau sa wa ma le voluma o le mano se le atunu ma nei fa nau fa Talofa tu i le nei tai o fo nei fa le lembe fo na to malanga mai ya malisi o te mo mo le wa e fa fonga si fonga la mo pe wa mai mo mai ma no se fu nuia fa Talofa tu ya o le nei tau na fa vai na tau sanga te siva i valua o lana manu lau ti level na o fa fia fa ilo la pta ya matu la ta wa onga fa ta wa na tu ma no ta tu Sāmoa ta tu te nunga fa ke usiano ya ma fa ola ta tu ngana Sāmoa le ya tu no ta tu yai e wa mta le tu le ya so avta vale umma malo du ya fa nga lwenga le afenga yai ya ma le lo le tu no fa na ya onga o le toi va ya so onga le va so fo o le sa ni su yel ta tu te mi to vili tu ta tu wati ya lo inga la verso le pe ata to di fa pe nei le fa to a fale ono po te le titi le fale ono so mo le si tu la malo lo ele unga lu ya ia le tu lo na ngale u ta to di ni ta ya fo anga solo ta to por kala mena minuto fa fonga le talo le tau fa mi nga wa so i fu sunga tau fi fa o Sofia pa tan fa tu le ta ya fo malo fo lo mo good morning tano honey ta to so te grau so i fu mo le ta to no Sāmoa Talofa.
le tala o le tau mo le nei tai au, pe ona whainoma official vai tau e matele ina paolo le aso le nei o le aso a tai au e nai timu, whapena le aso nai. Ma le aso sa, au e pangalea, to e aso ta longa nai tamaiti, ma le totele i le nei tau mawhanawhana, ta pena tātou tau manulu i a tālo sia i le swing o le tau i le isi le usfurwha i tūla o i luma. Le aso mfuo le vai aso fo e nai timu, na matele o na langi le lei le tau. E paolo le aso nei ka piti ma tu mafanga nui. Taranaki e timu. E whapena Marlborough. E paolo fo le aso nei taupo ma Hawke's Bay whapea uaiwe rapa. O le malulu le ea, o le o whamawina se fulu ma le lima anga i turunga le sifuru valu. Ea ma whanawhana sifuru valu. Whaasolo turunga lua sifuru ma le lima. Au kilani le so, to ulu timunga. O le motu i saute, e timunga le motu i saute. I se vangana Invercargill ma Dunedin. E va le matele lai le so e fo le teime va le matele lai no le Queenstown o le malulu le e fa mawina le motu i saute sfulu ruanga e tulunga sfulu mole ono e a mawhanawhana e se fulu valu fa solo tulunga lua sfulu mole lua o le telenga o le tunu ne yaso e matele na timunga a oa mawha malu le ne yaso ma paolo o pia e fai titilia e lua sfulu lima le fua e a mawhanawhana e lua sfulu iwa le e vevela o le angoto i fole lai le so Wellington i le 12 minute te alfitu nane i le fiafi. E oso a ele la tai au le toi lua 12 minute le valu i le tai au a tai au. Fole maluru i Wellington manutua oi 12 fa solo tulunga le 10 mo le lima. E a mawhanwhana 10 valuanga i tulunga lua 10 tolu. O le tala o le tai nei aso i Wellington, sua le tai Wellington le 10 le tai au nei. Pe le tai le te au le whae le fiafi to sua le tai lua 15 minute te ele se fulu i le pōna nei. O polirua, pe le tai le toe 1 minute le valu le tai au nei, sua le tai te au le lua i le awauli, o le toe pe le o le tai le te au le valu na nei le pō. Tala na o le tau, ma le tala o le tai mo le sirifia le atunu. Swing o le tupe, tasi tala ni usila, mau le tupe Australia e valu iwa sene. Tupe Amerika e 5 sene, tasi tala ni usila, mau lau tupe Sāmoa e tā la 5 ma le lua sene. O le tupe fiti, tasi tala New Zealand, mau lau tā la fiti e tā la lua fitu sene, pā angatonga, tasi tesi ma le lua ono le pā angatonga i le so. A la fo lau se lau tā la i Sāmoa, le sunga le tupe le i e mau le se lau 5 lua tā la, po se lau 5 tolu tā la le vanga le Sāmoa, mau le tanga laisa, mau le tanga suka, umalo ma le tupe. Ia pele mo fu olona e lua tong tal soi fuanga wisi o tato tunu. As whanau, o rewia tele lo was soi fuanga ne yaso pe fa pionei lo was soi fuanga so tolu a perila. Rewia tele lo was soi fuanga. Ia le tus fai tau, o le ne yaso lo maua ile. Tu se le vitiko, se fulu valu fai upo i lima. Ia o tau si usi, ia utula fono ma ufa amasinonga. O mea ia e fai e le tangata e ola i lava ia. Fetalai mai iova o au. Ia po oa o iova. Lea e ana le foi tau le so. Ia o tau si usi au tula fono ma ufa amasinonga. O mea ia e fai e le tangata o na ola i lava le o ia. Ia, manu ia lo waso i fual ne yaso. Le tusi na le vitiko sifuru valu fai upe lima. Ia, tato ilo aso le tula fono sasi ilo tangata ia. Laure unga. Ne yaso le loftu no le tua ia ua whaasafua mai. Wa mai lava noa tātou te tausia ea na fiong pa ia. Manu ialo aso i fuole i meli lava nā pe afia mai ni as whanau. Aso whanau at samoacapitalradio.co.nz. Pesera nei wha manu ialo tu aso i fuole. Sāmoa o se Talofa a manuia, lo waso whana wauria, e oni awa mani pēna, e usitai ua sirena, e manuia i rohola, e oli ai mawhia fia, o mai tātou fia fia, lo waso whana wauria, tātou
aso ua ulia uso e ia tau tua ya mua peale atua pa tau lo maosi tau tua male pa maoni oh my tato kifia no waso fa na ulia tato bibi ma pa apetai ile tua ulia mai Ia whatalofa atu nei taimi whamalo le soifua mnuia. Ia o le wawaine le talofa salpito lo langi mena tupu le nei aso. O le tausanga e tolu i le astonu nei. Ia whamai whamaumaunga le au vaenga whai whamaumaunga. O le aso tonu ale nei. Ia na whasa tauro ina i tatu wali o Yesu. Ia le fisu ia i kalena leo na po taimi le aso maliu. O le aso le nei tausanga e tasiiva lua na se e mai ele tangata leo Stalin e whai mawhai lau tusi ala malo Rusia e le parti leo le Communist Party ia matua le tangata leo Joseph Stalin na ele taimina aven Palestine ala malo Rusia ai pe o le saulungo lona ingoa i whamaumaunga o le nei aso tausanga tasiiva lua na tō fia ai e whai mawhai lau tusi ala parti komunisi ala malo Rusia. O le asol tausanga e tasiiva fast food tasi. O le malo hungry ma le malo o siamani. Na lato was fa ia Yugoslavia le so le taimi le o le tau alona lua o le langi. O le tausanga e tasiiva fast food tolu. Ia na ise vevesi le vao fita New Zealand, fita Amerika i tutonu o New Zealand. Ia le na tau o le Battle of the Manor Street. Na tau i misa i fita Amerika sa ia i nei. Ia ma fita New Zealand. Ia le tau o le tau o Manor Street. O le sol tausanga e tasiiva fast food valu. Na sainia ia le Presidente o Amerika taimina Harry Truman. Ia le Marshall Plan. Po le fuafuanga e ai talafu atu ai. Pe ofo ina atu ai le tupe lea se fulu tolu piliona tala Amerika. I nuu Europa. E pea mal se fulu ono nuu Europa na vatu e le fasafua e le se fulu ono piliona tala Amerika. E feso soani e tau fausia i mea na whaaleanga ina i le tau alona lua lalangi. Tu se umana whaaleanga e to e vatu leo tupe to e whauai. Tasiiva ono valu. O le li leo Martin Luther King Jr. O le so sa whaie sana tau talanga. Lea na iai lavanan fwai tau le o mai e le so lo tau taua. Whao ngafo ni stangata ia lato launga. Sa launga ila i se vaenga o tangata whainga luanga nuu leo tenancy Amerika. Upula ni o lana launga. Lea tau taua ia e whapea. I have been to the mountain top. And I have seen the promised land. Ma mai sa o iai le tumutumu le maunga ma ova ai atu i le nuu na fola ina. O le asale nei tausanga te siiva fitus fululua. Na ulua i whaonga ina i se telefoni whiawea i whai se wala au. I te tono nuu New York na whai e tausanga te siiva fitus fululua. Wa leva tele la. O le asole tausanga te siiva valus fuluono o le kompania le APR. Na latu te tala le lato uluai
masini le o le computer laptop. Ia po o le laptop o le computer fe avea. Tausanga na te siva valus fuluono. O le sol tausanga e luafe mal fitu. E o mai al taimi nei o lo fai leva masau ngona mta upu nei. O le nei loa o tamai tai Peritania le tolu tausanga o Madeline McCann. Ia o sa ta faula to a inga i potiko. Ai le ilo ai, le alava o fai ma fai sa ilinga po fea o ele tamai tai nei. Ele i mau alava po fea o iai. Pe o le afo le mafuanga na le ilo ai. Tausanga e luafe sifuluono i le so na mata whaalau ilo ai ia Panama Papers po pepa ia na mau ai le tele o tupe wha ngaoi po tupe ave teu na nā isi atunu e mumusu totongi ala tau taxi atunu le na ta o Panama Papers le aso tonu ane na liki e tua tausanga e lua afes furuono ia o tatu tala na to e maua le whapoponga tai masani whaftai lava Sekia Sāmoa Kepata Radio o le si fonga ne lo mua malo folau ya le wa tatou sa le varia tu ile to fu tasi minute ona ta le valu fa fonga le tatou telefone tala mai Sāmoa fa fele atu tele o tatou o ye fa formai a se felina va o lo fa mo tina sunga Mike Tango ya malo o Naomi Matoka Manuel ni yaso Peti Nansen a tail ma futo mai si fonga lo mua man fa fifianga o le taiao ia le sunga foi ata vita la faele lo tele atu Ellen Solmona malonga lue ia sunga na wu anai mai fa tai saulo manuia nga lue ngofenga I live melei manuia tele fe nga lue nga ia so fa pena o kalangolango lo fa tu mo le sunga le polenu mastone malutafa ia ulolia le manua malo tiama solo ia o mai le naitu ia malo lava e neti fakapuli pese tonga le tangata lea malo pito ea leona tutea doa nafi a stamalea lona lote solusi malo manu amosa ya malo lava whaftai sa rona muna pe le tanganoa lofte lea tu porkalame whaftai lava le whatalofa mai ya pali I whapelti na matua ya lo salia ya ina Ellen Pei lo whatu porkalame e miria whamona o le sunga ya ya le tu fonga ne lo mua ni sina o tatou pa anga lo mafuta mai alo fateli atu por kalame fa manuia ni taiao la fanga solo por kalame tu pera mai tatu telefone minuto iluma ile tau tua fa wa si fonga le lo moni la valea o le tatau e tau alea Sāmoa, le malanga whawhine tonu and the fair si mai whiti le wasalaloa na au mai ai o le atoa e sia la pese tutu mau whai mai e te tau whawhine ai le te tau tane se se si ala pese tanu ina tayo fale anu po va ayalo ole faisu uatele George fulole of fine uasui ai si ala pese fai mai etata o tane ale tata o fine Tama o atatia,
sole e lo totele o le ta'alonga fa'atamatane e uila vai na tina tele ai muli muli ane ua e fefete Pasifika, si Sāmoa le tau-taua o le songa I miti wa sa vali mai ua whepula fi mai ana wha a ila o aso whaai fo wha muli ali au wha tua loa senu wha lau wha o le singa no wha pea wha au tau ua o wha ile wha sa lau lau O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo I le langolango a le New Zealand on air. Sāmoa, Talofa nasi, na mua I paia. Le tusua maleti sana, nai oli mai vai ngapa. O lau whanua na ole oli unata ala. E nu ue ole tau sana, olo o te uile malu sana. Oi muli fusie, tanu male umaloto kana. Tata wole taua, isale a aunua. Safa atumuli anu umoa tu ua. Fa ato ala veia, ele fili ia fale pua si ilo ale taua. Toe maua ole tu ia tua. Sale vala si ole aina lea. Tula na mua I whaina mea. Ai ngau tupu inu uma Sāmoa, Talofa nasi.
whaaonoa a oa unei lava o le la o le toafa e tupu mali e maala usa sala o nai fua o le oli o le foana no ofisa sili le nu uolo to fanata to muaia ua le fia fia fa apeio le matai ai nanai tapua mia sale balasie o le fua matani o ua tusia i le talita e tato muaia ua le fia fia fa apeio le matai ai nanai tapua mia sale balasie o le fua matani o ua tusia i le talita Pa le fianga malisunga ia Matthew se nafo ia vivinga le fianga o loto fanga e tau ia ma le sila mele tino i atana o le tau sua ma le tau le sua pe ona maua i tatou me poeata. Ia ma lo lava le tau ata i toi whawhilo ia tui tatou wompa anga ata lote ma luianga lunga ni aso le sunga risati alo whawhtai tuai sione le mafuta mai Hawaii aloha malo lava ma fo Eric ma luianga tai au vale le mati lo fatu moe ma la whenga luenga ia Otara Cecilia tuinga mala ia whapeltina ia Lupe mai Australia malo whawhtai te minere utara valu ia whawhonga mai lo i tatou tala mai Sāmoa. Aso tofi manuia le whaafonga lo tātua tino, wampa anga le siufonga le laumua, ai o ana telefone hei mai Sāmoa. O whaamanino mai ele ofisa seli o pulenga o wafo le antino, so o alo whale lima kuresa so alo. O a mea whaalava ia ua fausia nei whaita to o le wafu I muli whanua masan lulonga, e vaenga e paka I naita a vale al mamalu le antino whemalanga I le wao motu e lua, o se puipuinga le na fausia e le pulenga, e na ia saunga le muaita a vale afia I lanto e wha amoe le wafu, ai malanga I savai pe malanga mai foi upolu, ma toi foi ane piki. Wha lia so alo o ngā luenga wha awau le I mai a mai I le tausanga e wafelu se fulma le lua, lea sa toi si tia I le tūlanga o vaenga I tali ele atunu o I wafu e lua, e au fiei whale le tā ua, o pā waia wa si o miai wafu, ma le vaenga mō mua tau pui puinga I muri whanua masan longa. Peita e na whasiringia le to tele o le atunu o I whamalanga ai, le tutusai o le se fulu tāla le o tutongi I le pākango tā vale malai vale le whaavau māloa le atunu I whaleolo, ma le se fulu tāla le o tutongi nei le paka I wafu e lua I salolonga ma muri whanua. Sau noa so alo, o le se fulu tāla le o tutongi I wafu I e lua, wana o I lato e paka I ta avale le pō ma le ao, ai whe mālanga ai, e le mo le lautelo le atunu e whewai I le aso atoa, o pasi ma ta avale lau pasese la aiti ma isi. E se pepa fwe o whaamtalanga mai I le pule ngauta ua e so alo, wālanga te tau foi o nolo o iai le leo polo I awa aia ta avale nei, ale mamalo le atunu o lo pakai I teimi o le pō, whapena fo I teimi o le ao. O lea ua iai Sāmoa I le tolu sa fuluaso, o polo inga mo whaalawe te tupu whaafosei ona o whaale tonu o le ele tise, a o lea ele I mautonu lava ma mautu se fuafuanga, a le komiti whaafoe o whaalawe whaafosei, pe ono tu ina atu le lato whautuanga ele liwane vaenga se leni muli o miliona tā la ploketi, e whaasoasoa atu pe tali atuai, ele tero aingo le atu no ua a fia lato meto tino, mai teimi sa ola ma pe ai le ele tise. O se fuafanga na whaamauti no mai ele minista o tupe, le fionga lautimu ia a fōwele se va ai, o lo tādi ai se whaamautu,
e tui nā tue ilo ilo le kāpeneta. Peitai, o le ua tolu aso faita wina, o le tolu sifuru aso le polo inga, talu ona a mata. O le vai aso neilo nā so luo le masino a perila, wa aloa ia ai le saininga 5 sa whaatino, e le fionga le taitai o le atunu ufia me Naomi mata afa, ma le ampasa o le malo saina i Sāmoa, Fei Mengxing. Le malanga ulu fale atoi leo tātu tangata i tonu o le malo, e au noa ma se visa e apalai. O se tasi o vaengan toe wha manatu e Fei Mengxing. O le amana i e saina o le sootanga po le whainga pa anga male malo Sāmoa, le ua ato nei le 50 tausanga, talu ona tutu whaatasi, ma fesoa swani mai le malo saina ia Sāmoa, i tūlanga SSA o fiail soifua malo loina, o a o onga, o ati na i te tele, o polo ke te pui puia mai ai o tātu tangata i swinga o ngongo le tau, a o lea foi o whaafaingo fiai, ma fe malanga inga i vawa tunu e lua, e le visa sa o loto, wo foina mai o lo lātou malo. Whaalia se tasio suisa a waide po na po iau telefou, o le pasese malangai i seina, e lua hafe mon tupu tā la Sāmoa, na malanga tuai le Fiji Airways a ngai Hong Kong, ai le ato se lauta la, e wha wawa nei i seina. E tō tasi le uruai Sāmoa na mōri maue le maaftanga le nei, o ia le ua ia mua i whaongaina le visa sa o loto le malanga mai ei Sāmoa a ngai seina, na ia tā ua, o se whamanu yanga lava mo ia, na malanga i whaongaina le so tanga whaavao malo, e pei ona ua aloa ia nei. O seina o se tasi leo atunu ua whaita wina le telo ana fesoa swani mo Sāmoa, le foina whaelo mai elo na ampasa i au telefou, e leo toi mamao e taunu mai pou mo li, e whaongaina i le malu si ango ave o le la, mo isi vaenga o le atunu, e vala ai pou mo li, o lo o iaini mo li, e whaamala malama i le pongi sao le ala tele. E lua ia inga whaapito wa te tāla tu e le malo New Zealand, awa no fo mau moa tunu o le Pasifika e awhia i Sāmoa, ai o awa no le ua whaailoa se pepo whaamtalanga wa te tala mai i New Zealand mo Sāmoa, e a ono se lau 50. Lua se lau 50 mo Tonga, whaapena foi le lua se lau 50 mo Fiti, ai tai fitu se fulma le 5 mo tu valuma kiripati e tālu sanga maanga vaai, mo awa no fo mau mo New Zealand, a o le awa noa e tāpunia le aso tolu se fulu o le masina le neo a perila. O tala fōia mai Sāmoa, whasoi fōia. Tala falava le whapoponga mo telefou mai li si ufonga le lau moa i Wellington e mo le nei tai au o le asotolo aperila loa whelua 5. O le atelele lu i tau i le tamau ainga i le lumana i o New Zealand pe a whai e le suia e le malo le polisi o tope maua. Mo taimi e malolo retire ai. Na whaali se li pote le Institute of Economic Research pe yon whaatulanga inai e le Retirement Commission e o atu le tausanga i lua fe 50 wa tali tutusa leo wha ingo tangata i lalo le taifasfulu tausanga le mātutua. Ai o tangata i lunga atu le taifasefulu e tasio vai tolo le asi iti ai ma le taiono se fulu 5 nga i lunga e afa leo wha inga o le afa au popo inai. Na ta ua Adrian Katz lena tusiaina le lipoti wa mafua le si iti o le numero tangata mātutua ona ole pa ua le foi numero tangata fau e whana nau wha ape ai maliva ai mamao i le ono umi o le matua o le ao o iaili soifua o tangata o la wha iti le numero tangata whai ngā luenga e ui e to tele isi tangata mātutua o le ao no wha awau peo na whai ngā luenga i lunga tolu ta iono 5 tau sanga ai atangia mai le tā o le matawha ioi a tangata whai mai a tunu o i wha
fafo e whaau popo i nai le numero tangata le atunu o ma whaawa wai bea le tu tau i ngā luenga peitai e le o mauti noa tele le atulanga o na olo o vave fo i o na mātutu o le whaitaua whai o tangata o le lalolangi. O le whai titi o tangata whai ngā luenga o la si itia i fo i le mamafa o le avenga o la fonga mō tupulanga New Zealand. Si itia tupe whaalo le malo i le penisiona whaapea ma tupe whaalu i le soifua maloloina pe ona whaalia i lea li poti. O tangata e to olua ia na mawatino maliliu i Roseneath i Wellington e le pole a Songafua o se ulungali i Peretania. Pe ona ta waili poti a le leiti o New Zealand o loo masalumia o se fasio ti tangata pule i leola. O Ben McClare Anderson, sano no fufatasi malu tangata e ana alfale ma o le tala lo latua oi o Emma Prestige o se ulungali i le leitele. Na longoine se tangata e ai ngai le ulungali i le ofisa o leo. Se isiaki tangata ono no foi lea fale le te ole se fulu i le pō, mana o ufa malo si leo leo i tutono, ma mawatu wai tangata i to olua ua mali leo. Watu ina atu nei i fō mai mo su enga wha apitoa i tino mali liu, ma ele o toi sa ilia leo leo se isi tangata e se winga le mali liu o leo ngā lii, wata uele le teo New Zealand, o Ben sa no fu mawhai ngā luenga i New Zealand. A o Claire, sa fesifia i lava i le vā New Zealand ma Peretania, a le i wha mautu i Wellington i le masina o te sema, o Ben o se saiani tisi, a o Claire o se whaia onga, ma e iaila la whanau mātutua i New Zealand, ma sa tau fuafua e sifi i o tā koe whaalatalata i ai. E tu sai ma se whaamatalanga lo lātua oi, ele o mautinoa, pe ua mau se ngā luenga Claire i tutono New Zealand. O whaamaunia le Met Safe, le whaonga le vaila au le Wiko V i New Zealand, e whaapa ue le mamafa o le tino. O se vaila au tui e tu sia le fōma ai, mana ngau sia e le Novo Nordisk Pharmaceutical. O le ngā luenga lea vaila au, e whaatonu tonu ina ma whaatulanga ina le matai ai o le tangata, e alai le whaapopo o le langona ua maa ona, ma whaititia i fo i le toi nau ini tau mafa. O le Met Safe, o le lala lea New Zealand whaatula fonoina, mai la au mawhala au motonga fitinga, lea fo ina o lātou whaamaonia taluai nei, le whaonganga le Ozempic, mō le tonga fitia o le maisuka i tō ainga lua. Ele i maua le Wiko V New Zealand, ai o lo vava ai le Novo Nordisk. Ini awa noa e vavi mawai le Wiko V, mō tangata e maua i le tino putanga ele, ma le mamafa o le tino i tutono New Zealand, e tu sai ma se whaamatalanga ase so o upo, ale kamupani. Wa yo isa tama ita ina avea malo ia sa tau mawhai e whaalavilave se so e ngā loa i e lana pisinesi. Ilo na talo sanga ina whaasolu la fono ni vai ngā tupe e to samale tolu se lau fits fululi ma feta la e lea ngā waa i ai. Na tula i Paul at Main ili whaamsinonga wha ito malo tauranga i lea soana nafi. E tali lo na molianga o lo na mawaina o se tupe se whai ngā tau whaasise. Malo na whaalavilave se e ngā le safa o. Wa whaailoa ina o Main sa whai ngā luenga i Pay of Plenty mai silia male awhelua se launi talo sanga pepelo na ia whai amoni au nanga e whaapea e mō le matanga luenga o whaamasnonga i le wao le lua awhesfulfito ma le lua awhelua lua. O au nanga i whaatupe ina le malo, mōlo ia e anga waa lātou te whaia whautuanga i tangata o lo anga i atu i whaamasnonga mo ainga ma le tūla fono le tau singa o whanau. E fisoso ani le apolo kalame fofoni whaafinaunga e au noa ma le tāpa aina o le whaamasnonga ai mawelo ia se tupe o se tau e tutongi mo le tangata e tōtasi. Lātou te whaia lātou mata upo na whaanga solo se suenga ina uailoa le matanga luenga ni whaale tono i talo sanga Main masailo ai na whaanga ina i lea tama ita ai ni whaamamonga patino ni tangata uatua na ai maise i lātou na ia whaia i aile au nanga mo whaamasinonga mo ainga e to olua sfulu ono tangata na whaanga e meino lātou whaamatalanga patino e au fia i se tōtasi ua maliu e na ia whaanga e talo sanga ina i se tupe e se fulu fitu a whetala o le aso fitu i ulai e whaanga solo ilana talo sanga. Ina ia solo fuolo na whaamasinonga e au normal whaamawina ni ana solo tula fono ma le atola i el whaamasinonga whaitu malo o tauranga. E silia male afa o tangata whai ngā luenga New Zealand na toi tō mana tō mau wepe ana whaapea na SSA si ngā luenga sa filifili ngā lulue ai e tū saimani whaamaunga na maua se sailelinga fōu. Le Evolving Working Life Report na whaatau tai e le upenga so ta inga mole sailinga o ngā luenga le SEEK. Na whaali ai, e awhe ma le whaasfulu lima i lātou na tali, ma o le 5% na o lātou whaalia, wa salamola wa i la lātou filifilinga na whaia,
I ngā luenga sa ngā lulue ai, o le mafua anga mo le tusa, ma le afa o tangata ina whailua le tūlanga, ona ile I lava lātou tupena maua, tolu ono pasene na o lātou tā ua, wa sui fo I mea fia iai, lua wha pasene na o lātou whaalia, e le whaamalia ina I lātou ia lātou ngā luenga, a o le ise lua pasene, e le pāleni le whai ngā luenga ma le soifuanga, ma o le mafuanga au tūlea o le whaamalia ina o I lātou. O le tupulanga talavou, o lo mua ia I lātou le lava o tupe e maua, le mafuanga ua salamoa I ngā luenga sa o lātou filifiliina. Ai 5 pasene, o lo ofifia le tūlanga o lātou ngā luenga mo le lumanai, 5 pasene e talitono. O lātou ngā luenga lo I le taiminei, o le hawhaawau pia I le isi se fulu tau sanga lumanai, aina o le se fulu tasi pasene e popole, I le ono vaea o lātou to mai ma le silafia o lo o iai, ona o le tele vavetele o le te konolosi. E to atasi mai le to otolu tanga tai whaatalitali mo le silia ma le tai lua vai aso e wa aiaila na fo mai. Ai silia ma le tasi mai le to ono o tangata. E whaatalitali I le tolu po le whaava iaso po le umia tufui. E to sai ma se saili linga o le Read Research a le leiteo New Zealand. E to awhi tangata na fisilingi e le saili linga. I le wao le lua tasi ma le lua fitu o mati. Mana ilo ai e to sama le ono se fulu pasene o tangata. E le mawhaiona wa aise fo mai I to tono le vai aso. Na sauno le minister soifua malanoina Simeon Brown o le umi o taimi whaatalitali lona winga o le ei lava tangata I le o maua se avanoa I se fo mai o le maua le avanoa I le fo mai o le whaamua le ale whainga malo o le ala fo I le wola tau whaatinoina ai nisi fuafuanga ma o le a whaawau pio na wa ai po o avaenga e te tau na whaatino pio na sauno le minister o lo ta ua fo I le saili linga e le o tutu sa avanoa o maua mai fōlinga mai o Maori Pasifika matangata ye mana o ngā whaapitoa e tele ina lipotia e le o asiasi po o maua ni avanoa I fō mai ona o taimi whaatalitali. I whawhata New Zealand, na whaaleanga ina pētata ele senatoa o New Jersey o Cory Booker se matatia o le taimi pito sili o na umi mo se saunoanga I le senate, mai luas fululima I tū lama minute 5 le umi o le taimi na whaiesana la unga e whaaleo aini la patainga o nia afianga e whaapea e mai le pūlenga le Presidente Donald Trump o le United States le ua afiei tangata Amerika na sili atu le umi o le taimi na saunoa I Booker na ilo le luas fulfai tū la ma minute se fuluvalo na saunoa I Trump Thurmond I le tausanga I tasiva le mafitu o puka o se sui le Democrats I le Senate ma o fia ngaila la tau vaenga whaupwhai mani fina ngalo malo losi mai la tau au palota ina ia malo si la tau tali atu e whaasanga I fōwhanga le whainga malo a Trump o le umi o le saunoanga le senatoa na whaatua tua I whaanga solonga o ngā luenga maasani al whalito la fono I le Senate I le asolua pe ona ta ua I le poti. I ta'alonga, ona o le to ititi o tangata mata malilea I ne so e ngā siampino le lakapi supa e tali malo I le hurricanes. O le ala le ua wa ai le kalapu ni awala fo e whaapale ni e la tau tupe e tasile miliona tā laulo sa ilia le kalapu. E whaapopo ni saofanga mai le au whaisia maolo I le whaamoemoe mwhaiona sainia I le whai unga o le vai aso. Sa whaanga solo whaatala no anga le hurricanes ma le au whaisia e wha. O le uni la kapia Wellingtone, Y11 Media and Sports Group o Richard Mansell. Ma le uni la kapia horo whenua ma kapiti, talo mai le masina o te sema, au tau mawhaisa ili ni fofo I le tuana I oni nai tausanga. O whea ngai pia mani ai tā lafu, o le tausanga lua whelua whana ngā wele fitsela ua whetala le hurricanes. Ai tasi te sima le whamiliona tāla le ai tā lafu, I le tausanga I tua atu. E tā alo le hurricanes ma le blues I le 5 te I le fitu I le awhiawhia le stona I nei, I Eden Park, e le ta amilusanga o le lakapi supa. Tala fauia ma le si ufonga le lau mua, mo le nei tae ao. O loi whawhonga tau tua tiu whonga lau mo le teimi le tae au i na whasalunga malo le tau atai malo le whai o le whaiva whawtai le tapo I mai. Te mo lewa noi whawhonga I telefou le iwa I le tae au nei te tonu le ua tāpina pena le atunu u. Mo whia amunga luenga whapea nei whanau ia onga ia manuia tele a onga o tau whanau. Pea na whai atu I le tele o tātou porkalami o le whamanatu fo I le mo le au avita avale. E le misi le aso mta avale la vea.
ai whaamalo le whautauta, whaamalo le toa le lunga o le ala tele, o lisi o taimi, o lunga o le ala tele, tofo ina i tātou po wheo i tātou on sai, ia mau pelo on sai, malava la on sai, lunga o le awala, ia e whaalongolongo whaafonga mai tātou whaasalaunga, ki lunga la uritio, e mawale toa file mo o le avita avale, ia tina, awa pea o nei te whautua ina le tamau, ia le avita avale, e whaamamala o te, o te a ai fa tafa le tavale au tafa fa tu le mai ia saula ave le tavale e le so le sin e le fu sa wa via le mena fa tu ia fa le mula o te tina le fa vi fianga su filo ia te ia fu va minuti o te ne vanu tau tu al si fongo le mo fa vi fianga mai Oski band vi vingo al colisio Malua. Alo whaftai nei whawhiwhianga le tai au ia so soni fo i leo ngā lue mai nā tau le ua manama le tai au ia whaalonga atu le o
ato tō le malosi me tatu whainga luenga, alo whātua por kala me tapu i twhai ono, tail mafuta mai, sunga lepa mata upu mai sini, ya lo whātua te risi Augustino, atalote, malo, nei niso tātou paanga i whawhilo, i mai alo whtele atu al por kala me le tai au. O le si o tala le tūsi e lungo New Zealand Herald. E iei le li i mai nele soni, la lo il motu i saute. E tolu tau sanga o whērua i tus folau le moni, e lua tus folau. Umana whaile tus folau, to e whaile tus folau. E ese ingoa na whaonga, e na sao al tangata le alu i Australia, sau New Zealand, alu i fiti, sau. I le vai taimina lua fes furu ono whaasolo me lua fes furu walu. E te ofo le sao au. O le teknolosi whane o na pole ta o le face recognition, le tau te atu tatu tū luma o le camera o na puele o tatu fōringa. E pio i nāle na amatalo na maua i lea, tangata nei. E se le te leo, whimaranga inga le lire ari Australia sau alu i fiti. Ia ai sao lava custom le le pangale se. Ia i le whapio, ia le tangata mō mō na whaia le mele, tō tele. Alo fatu Rachel, ya manuia le ia so sunga alo ese po fuasale ma lo so fu alo ese ya ma lo la vela sunga fatu pese o tato yel vai ngo passports portus follow o le na fai lo mai ele vai nga le internal affairs le fia ngai matus follow New Zealand o le tau sanga nei le ato ile se furu tau sanga taluna to te tala New Zealand vai nga le o se furu tau sanga le umio tus follow ma tu le na to me ila lo lima o le ala e fai lo mai ele wo nanga le nei e tā ua le le vawe whaiolo tus folau. O nā lai mau e la tō wha maunga, e te le nā ua tus folau e expire pe umalea o ngā tau sangane. Le isa umalanga po Juni, po Julai, po Augusto, September, October, a le ua expire lo tus folau. Ile le pe le expire fo ile umalea o ngā po le toi tasi le masina pe toi lua, whamele fautuanga. Ile le o na vawe whailo tus folau, ne e fiu e whaatali. O nā whaina i leo lau malanga. Ia e mo tātou ia e whatua umalea ngā tus folau te son fōu, ma lisi tausanga i tua. Ia, lisi meo iai. A le tausanga nei a leo whawe longo mai e leo fisa le whai tus folau New Zealand. O leo whanga solo le sei. O le masina nei le whanga solo le sei. Umale status fulu o le masina o a perila. Ia tautua nā ma oe a whai e sau ta whao. Nai le leilo visa ta whao. O le foite i nei lo visa whai ngā luenga. Whātu mur se, ia whe ono se lau lima sifuru tangata Sāmoa ie. Mana tua le mesa ia whe dua se lau. Langa le taimir COVID le nā whai nari se. Lea lai whasoa soa melinu mela nā mo le taimi nei. Ia awane e whata mala. Ila atoe whasifuru lima tau sanga ila loifo. Na ia ngā wa arise. Ia na ua lunga le Facebook al tātu ritio le link por so tangal nā mwhaina ea lui lunga whātumu pe por se. Ia ma oe u whātumu so o pe por se i whai au te fiu. O le maalia i o le se i teimi o tai Sāmoa po le kota le New Zealand. Teimo mua na te whaalongo iei. Ia e ngā solo ana ia tau o ma e na te whainga luang whātasi na teimi whātumu pe por se. Ia o na tu fsili le o la nā meo le se. Ia whamatala me mtu hata le iloa. Ia tatele ia luala whātumu ai tatele o mamala mai nā te. Ai le ilewa whamawai lea. Whamawai lea. Tole la mo whamawai ai sia teine po sia tamma o le whainga luang. Me ua mahalo le sei, lau o man whai pepa nao New Zealand o i nā loa pia, ui, e mo i ala me leo le sei. Ia ili ia vehala ni ata pepa le sei. Ia ata pepa le sei. Ia e mo la tau le whalongono ma ia. O te loa tasi lea sao tā ua o tātou tangata malanga mai le sei. Ale kota le porokala mele New Zealand. O mai nei mautu whanau, malanga e Australia nisi mautu ai maanga le lei maa lofa ia inga i Sāmoa. E whai ala te tala, o le whai to toa e te tala a fua le teimile na lua toile lenga i Sāmoa. O leo te tau manatua po le whai mea o le iwa lima, o le iwa lima, stei wha pēnā o te manatua le wha le tonu uma wha toanga ilu tātou tunu. E manatua, o e pei o le alanga atu pe teile le Sāmoa o wha toanga. Ia a matarona wha ma ite se i ngā solo mai tangata o nāle na tau te le saona i tangata malanga malana taimi. Ia mai la tau wa lewa na i nei na anga lele i atu i Sāmoa o la tau ainga. Le lau tatu i nei taimi, ia wha o ngā lele ava noa pe au mai nei.
E oi whanau ia na mai Sāmoa la iti mai se ia no mai se ia la tō mātua. Le ua mai nei le ua manuia ia o nisi ia mano lava. Mano ane on sa i nei mātua o lo whati ngā uru fo i tamaiti nei vai tau. Ia le polo kalame lea na tal noa tua ia savelina ma ana i polo kalame nei lau tinam tamaitai. Ono sa i tātou mātua i o istamaiti. E le i mātua ma vau. Tu lo ngana o la iti ya ma fa lo inga ole au ole so ni le mai mo tato ya lava le tato on sai I winga ona ya tato fa nau e il tamete matua lo ma fa ya fa lo ma ainga ya le tamete fa le ainga ile matua ma fa la ya fa tamatiti ya lava pela on sai e lo pole o le vainga lo so ifuanga sa ma lo si sa wa ona tato matua ya so ya tato Wele tasi lua tolu faiso ya fer wa ilo fer ilo lima to ina ya lu male amo ma sasae ya ele ai olari matual ma fa fa tangata ya ma lo lava fai tau tu nisi o tala nei de tai au ole wa matona liki mai tu au sa uni tangata leo Elon Musk le fai ma tau yol fa tu a Donald Trump pe yolo na sa o le fal pa ele fa fonga mai ia le tōtele o tangata Amerika. E pei o le va aia Trump le terminale, a mai to tono Elon Musk, tangata bilionea lea e telian pisinisi tau teknolosi ma le taavale vo electric vehicles. E mai e sa ili po a wala e whaina whaasa o i tupe al malo Amerika. Mene mele o so lo i tupe, e tauna saumalona maa fau wha pisinisi. E va ai me ta ofi, a so na whaalu se ina tupe al malo Amerika. A le mela ua tupu. O mai ta wina le tangata leo Elon Musk, wa whai nai mana na pisinisi. Tele le tangata lau langi mo le fia. Pea o whamo maunga ina avatu, le vason te ina matala noi matasi. Walu ilalo le taulia o ta avale o le Tesla, ta avale ia kompania le tangata leo Elon Musk. Iau se talia o Amerika, o whaelingo Siamani. O whaleanga fo e tangata ta avale, o mataulia e tele o atu non lau langi ia ta avale le Tesla fala ulo solo o le vaso vente ne susunu e tangata ta avale to tia mo lus fulu ta avale po fulu valu ya tono roma so inga la le ya tu ta avale ne tongata e lo inga la we lo Elon Musk e umal fata usanga tono Trump e mala papala mai ele to lo fase sia ya le folingo mai o le amata on fa vala mai pi o pepo le ta ne New Zealand Herald le fa sa la we o la umalu ia o le asa uni fa ma vai mai lon tofinga e to fo i fa lan pisinisi to fa lo lan pisinisi te wo awa no fo i tofinga le ya lo pe un mane lo ya o mama mo lo lan pisinisi o le fi i tangata ya le nei fa fianga su fi lo i tau a for valu ai se mata upuna lo tu telefo te fi fa soa ia vili mai le so ai mi tapu o tele atu ma futa mai sini alo la wina si umangele ya mluia tele ni tau fa vai le fu semi sa o liva tolu lena a fa ina sa mo le lenga manuia tele ne ya so le fa fonga tap so ni mayava se pene le tamale tawanga pesele na fa ina ya ukilani ma lo tap so na lo fatu ya a fa fianga su filo i tau tasi la lepe se forward sunga ya fiu se mo le tufunga fa i vai tapo ia e manuia e moni le ya matawina na fisa fa ia fa unga nei le pel fiti de ia ma le World Tech sa fa ia i Talofa Arena pea ia to tele na yano ma fa na ule tunu na fa ua i la to degree o le si va ngale e fa te ingala o le Auckland University ya e le degree na le Auckland University ave fa tasi ma le World Tech no winga tau le ota mai tinu ngaya o ngai o isi degree le Otago University e ave fa tasi nei e fa ngai politics ese pio ni sina va nga mana yele o mai o la tou ye o ngai politics fa mana malama ye lo e tanga le degree la o la maua e la o fie to tono por kala me university ni usila fa mana o ta wivi o nei ai le World Tech ma le fitiria e longa tele ile o onga le fa fo mai le nurse e tele no mai fo mai Sāmoa mai si toni usila onga nei mawalunga e o le amana ia ina o la tau degree le o le nurse ia ma so se degree so se fai longa te kelina fa tau awa nafi
ia a fia vili mai whaamanuia lea whaunga malo. E reo se mea whaingo fia whau tangata mai se a onga. Tele le taimi, tele le tupe, halu le manosi, ia whaftai le tua le wafa eina le tamu whaionisi, ia ngale le tua mau te o ngā luenga, tau se ena iu tau ainga. E le tala nen whaafonga mai ne le tai au na watu e savedina i tātou talfo. O lea na whaalia i to tele ni so i la tau na salamo. I le sa opo o le o ngā luenga na whirifili e la tau. E mana i fo i pia i isi fia whaasoa le mta upu lea. O na i tangata e se ale mena ngai, e se ale mele wa ngai wo o i teimi nei. E i tangata o le mele sa mana o i wha ulavina mana o lon tamai le mele. A i la tala na o maua. O le tamai titi, e le imana o i le mele, le vaenga lea, an sa mana o i o na matu, a lua fight. Te lo la tala tamai ti lea, fwa whetai i o na matu o le fautuanga. A i la le, wa fia la i le vaenga lea na mana o i o na matu, a i le tamai titi, na alu whaile mena loto i o na matu, uma e le fia ia. Mana i le tato wha sofo le mta upu lea o whea tonu e iei le tu mai a matua pe a whirifili le tamai titi le vaenga ai. Wa vaila le wha sole na watu nei sa vilina le suenga le na whain. To tele ila tau na salamo i le whirifili nga o ngā luenga na ngā lue ai. A iei le utali tonu nga mafua mai o le poto na o wina. Wana na watu ai tonu le primary school, po kindergarten, primary school, intermediate. Ia, a matau non fia le sta mai titi mta uptau sainisi. Watu kolisi science atu ala ia mta uptau fa sainisi. Ia ma watu ia ma alu na wala, la tu sta mai titi fia mta uptau arts. Le vea history, geography, susuenga fa pena, le Will Simon Studies, Pacific Studies. Le sta mai titi fia tua i meio teknolosia watu IT pe amtua. Ese uma meta ape se lo itangata fia ia. Ia, ole o fatolu valurima lo fata civili mai tatou fasoa. Ole si fa fisili o te evatu tatou fasoa le taune. Ai fa fonga mai ni tatou talfo. Ole tele i o su enga e faya e pe afe tangata na su e ni usila, pe lua afe, pe tolu afe, pe limse lau. Ole fisili et fisili e. E iei se o tatou o fa longo fa fonga mai na o fie ni su enga fa apea, mai ai le tele o tau sanga o malitaimile. Pena vile se sila o telefoni, pena fa tu mo se form, a ole a fo ile na su enga. Mana foi tatu tala no wana la mai su enga ma tau unga result o su enga. E tau tele i lope i po pena fisiling yen tangata Pasifika yesu su enga. Tai mi uma te fa longo i telefoni news no le tau unga le su enga fia i la tau na. E se su enga na e au fia. Na vile se si telefoni, pena fa tu mo se form, a ole a fo na su enga. O le ofa tolu vo lima o fa tasi pe na vidi mai. E le so enga na la fo mai la u meli ile vai aso na te nei no tango la fa tumu. O so enga le si Polytech in New Zealand fai mai. O le lako degree fo me tau technology. Ai mana o la ya wa tu ya mana to tanga te pe mana o la tanga. Ai o le mata pula lo AI, artificial intelligence. Le wa e mele temile fa mai la le nisi o vaenga fisili na fisili ngia na se fulu fisili be mana o tu ula lo i tau lua tau sanga male afa le degree pe tu ulunga le tolu tau sanga o le fisili na fia i to tonu o ane vaenga e mana o le tangata e tu tonu o le degree pol kalamele o le fisili na o mai tonu pe mana o le tangata e part-time pe full-time pe a ia fail degree le manisi af sili fa pena no winga e umalona o le vanga le le fisili ia le vanga le o fa sili na mai tanta lo tel ona tu fa attention na maua le la to seata po le ale fainga faile la to degree le o le artificial intelligence a fa pelo e ma fa pelo le ia fe la to no fisilingia e ono sifu pase no la tau na mana na o e tu mau pe le tolu tau sanga e degree a wana i lua tau sanga malefa. Toi ngā mewa pena. Ia, o wha tolu walu lima no wha tasi. A whai o isau tāwalo le Tesla. E tama le Elon Musk. Ia fi wha soa fo i po o ani tu langa tu e le lei ai. Toi ngā tāwale nā mai tu e wha le lei ai. E ua so se mea la vai le lei. E ia lei tu e le lei. Po ni vaenga le lei, ma ni vaenga tau le lei.
No fai tau le se news verso le na te nei o ta ua ile company mai saina. Ile la tau ta vale le electric vehicle le wasau te mine. Ma tau le sina me le e fa le fi tanga te i ta vale electric vehicles. E mafu mai ona umile te me fa ngai ma au ta vale foula na saina no fai tau le news le na. E pe ya le utungo le pensinio le ta vale ele na fanga atumu. Ta te le lola po la le umia le ta vale on toi mo umia fo ile. Avi fianga mai sunga ya fiu se mo le tufunga fai veta po ia manuia. E lo toi lusi fu lumi lo te ona tahano le iwa le tautua si ufong la mo. Talo falava sunga awa tama pese. Alo fatu po kalami fa aftai le mafuta mai. Sāmoa, lau tāpua inga. Peona talolua tūna mawhatai lo la lo whaiva. O se whaiva tāpua ia, le mea moni e manuia. Tauina ia e mana toa loa tunu, pele male tāpua inga. Le wei tata wala urunga leina malo se fua Talofa. Mara le sai fua lau le lau sunga le o koe. Lo se fua toa wa matao. Wa vi ele sua fa mamado le koe ro tiki foi kama ya ka ko. Yoi, ele li fa tai mo malos. Ya, foi. Ma era por kalame. Ona via vai singa o manga kuile. Ile le mele ole o la ka manga oe.
e fuangale ia faukuara kufanga ule me e ilo kanganga aia o awa ia e o ke ngau e ora faukuangale le wo mengi ia grandchildren ke faisa o ia lako ba aile pole ale mea ngai ke nganga e ole mea ngai fai ole ia e a faia o pole ala wa pole ale me alu e lo loko ole mea la ngai ke kulia aia la oke e pelanga e mo ke pasi e lo makau bulkai aonge oke musu for ngale e fossile lo kama ile mea lo ke nganga ai aile songa loko aia mali lo e sele mea la e lo nganga ola pia ai e vonga la e pasa ole le ai lo makau bulkai aonge wai e foi mako e fa pe e fai e alu lo ia e alu ke po ma e ke doctor o ke le o aula le ai o ke fai sa o ai la o kamai ki le wo mai grandchildren o ai e o mar ke mi e o po ma ke fa o ko e grandchildren chase low dream chase low dream o le me la be ke alu e ka muka polea o le me ke ngau e ke manga kua mai e pāware nganga o nena i o kiro aku. E ke ngā whakia leo langa ngei. Awange e o la makiwa, awange e whālolo, awange o vai aku e kangi wale isa umea ai. Pe wale te me ke ngofo ai. O mākou lava o mākua, e ngau, e vai aku, e ola le lei, e ke ngā whakia whakauro o fufou, e ke mga whakia, o nga whakausa se me ke mga awai. Pula ala wara kaunga, ala wai pia. Ua maua sa unga luenga. E ke ola lelea ia o impai e au kipinga mau skaiti. Ma me ke loko o ia, me langa e ke musu ke lea ie. E a fo inge, o e raka kaula u whangau. E a fo inge, le mea o ke o fwai. O le sifi o le uska, aia. I la mai ai longa o langa ako lenga o aru e pui Sāmoa o ke bus drive Sāmoa ke o vidi ako le mako ainga oka le uska au mai kuri mai mako le ave a onga i ukai i a pui Chanel aia o manga koala o le anga wala paku foi o le fasika mai kiki o la uka mai kiki le anga paku foi a le pa nganga Sāmoa Nga ngofo maku i le sika mai kiparangi pa ua le ngifo i korisi Nga le kum leo ska ima le mai esele o langa nga ola mai ai ala le kaimingi ia le mela leo ke ka ua ilo makau ia leo le pule sili o le finance ale au ala pia ka mai le piko sinkele ia winning koki nga le mela o whawhekai fo nga isa kasti o alo Sāmoa ni sa kalo le pika e vanga sua sanga lo nga siunga kali ai wo ke aro fa o la karongo mo so kama ai ke o fa ko pe so kama ala o la le me ke ai va me si kama le ka sua sanga lo nga sio pa ku lo pe si le so kama ele leila ia i va me si kama i pa ako so kama o ia i fala le la o ka kwa nga ruengale o fa so li o va pa fe kai e ke mole ngangole alofa ai o le mengai o le fai ko nga mangui ai ma fai fa le kanga malo ta me ke ma fai nga kangole fai le me ka wala nga ya ke ai o lo ka burka ya ngi o lo lofa ai o lo ma fai nga fa le se kanga ka ai ele fa pe o nga we fai le mela ke loko e ele nga pakia po e lau kam ale me ku upel mela e loko e kama tiki ai muri mai le fa manguanga le lei ai o le kwe o fo ngie po ia pai e lei lo ka ko le benga nga le kwa ia kilang silfong pa ia ma nga ke fa nga inga fo ikanga kai e o nga le o lai sila pia le ku Melanga o eser ka wolong ka pur kai au ngai pa malo pa kai ka longo tai toa pa kai por se ka ko pa kala e lo sunga le wa ya real o wa ka ko sa valinga pa kele moni mol manguia lo ke lo kanga
Tai fa soa, ma no no. Manguia o pai valo filima ia so uma poe. Tai lava lo fa. Ele aku manguia weekend. Apena foi. Yeah, so. Yeah, so poe. Sul ton minuto le turn tano le iva, va vi fiango le tai so filo ia wale fa fonga le tino mana ia im ta puie. Langa manatu o tatou na matua ele. Pe o le tala le to tiro tanga usa le mole. Sula ngal we ma fo mai ole anga fa por qualification na mo me la onga talo fa malo so fu i lo mata tonu talo fa ona na ti fa longo o le we lungo le a ma na ele fa fon le telefone e va vai ma lo so fu talo fa i le e tu ai pe fa longo le ti o por TV ma na ele fa fon sa o le telefone e va vai na tata no e ma na tu le la ya ma lo so fu talo fa malo so fu Ja, maar voor. Ja, zo noem je. Nou, olé. Maar hier met een kan mooi. Met kaya oi. Ik vind nu maar je kan met ja. Ja. Zij zou het le ja maar. Ik voel dat me je kiwa was zo ja. Zij fai kan me je kinderen maar al maar kwa. Ja. Al nee wij kan me was zo voor lo langa maar zo voor kwa. Olha, me vou fingar logo que me guia, ia, power me makua lang. Aya ula ia, e ko ula ninga wengan makua mo fofo kua. Mari. Wa mangko fo. E ika hakal makua in kamiti. O pasi mai la ko tikali mai investema. A ore oi faila me nga oi fai. O nga ore inga wenga, e inga wenga. Le winga la fam galanga, la kalanga tu fui. Ja. E ka kaunga e fofo kua kamiti. Va aile me o lo manga o mia ka ua ngi kai me lalang. Moni. Wai dia nganga ele fai se tikeri fo ngale I se maka up. Ai kau le ingi ava ngoa manga buenga ngi sila po Australia fa ka inga Ai ka kau va ai mamau. O le ale ku lale area o langa ma soi fuanga le e ku langa fa le fa career winga E mang o lo manga o mia kedi Sa ngai fai de ia ma fau ku langa de kele fosia ai ke fau ku ia sa o fau ku e fai ngale va vai ia le fai de mele ke manga fai fianga va ngolo o ia ngi sila ke mingi sa fa pe ke le fai de mele de si mele lo ke fa aka ia oe vai le ngo va ngo o mo fa nga kale o langa ma soi fuanga lo ia ke le nga wenga o kapunia o la o kanga buenga se so se mea tu sa o nga buenga ngal ma korfo fo ku ai de fa pela fosia fu ngal pe aso a kamu ma evan ka ko fa ye ni mea o le sito mai le te vai ne le ta te le mana o mia lo tiulu ta to ai po Roma Wellington e ia o tiulu lo hat o ke Wellington ma e fitile ya politik ai fa na fo i wole fi o le o nga le o tiulu fa le tamamtina avele onga le o le vave na mo nga luenga sa o amanko a va ko kasi lo kilo ko sukala ai se fulu minu ai fia la lo winga pe di mangi o kilo ku le ku la kasi ai se la lo kasi nga million ya se la vol sfulu e va ke dia va nga le la ngumbe la o da ko o le vetu tu sa ko sa la mo ala wa kala wa too late sa wa le sia nga langa fo wa kupu fa le kon o nga ka kai kupea mau o ya wo fo ai mo meo por kiki nga ngofo nga ye kausi langa kampangi langa pising pengi ya la solo mari ma le me uma ya wa le sia nga o so me nga ma sa ali pu vai ya vai la ya por ala fa pe ala wis ya tu le le sia nga ole si me fica no way tu foi ole ka ko kam ka ano le o peinas oi ma kwai o fia peinas ma tino oi fo tino oi Carlosia e moli Carlosia ia prasing alo le kwe muswinga nga yalo fa au ye o mai ka alo ka ko au le au ke fa longo I ko mengi ma le au Australia le papa e voi nga le kama waka mai le kalo ia foi se away foi se le away ia wa ia sa lo kwa ka yo la foi fio mai ngai ka mai ko ka ku me sa ku punga mai la ku kwa
ia ai le fa pe ia pale sim ka ko foi vi Australia wa le la ola i fot ka longa wa o le ei mane Australia o le ola le diki fa fe la ola le diki pe ka fi fe la ko kamali wala si me e tau nei lo e tangata Australia e le lo la kapi o le tula fono la e o ita mai le fa pe so la o la e tula fono e fa tanga ai na o ta aloa io o le mea ngai le diki e wai foi la pe la le di la le o le mea uli le sa ia ka kulo ka alo le ko fo ia Australia le sa fu peki e pe o ta mau le o fo lo le sa Sāmoa fo hema io amasio tapo i amasio ia alo fai ko fo ilo la ia o le ia lan ka alo le kai mio le NRL le season denga ai pikira Australia ia vai la ko mai ko va ku kamanga le manga oi ia tapu i fido vai ia nga fido i tapu ai fido ia vai la ku sa me ka unga la ko va le la ko fo inga yo inga ro fai i ka ko ka me ka alo ana ngo falo e limas fo ru pa sengo o ka me ka alo le NRL o ka me ki Pacifica sa vai la ke leon a pa seng la ia e ka wanga la ko falo lo ngia ia fa le fo fanga ka me ki ongo lai ka me ki o la ko ai e le ka e le ka me ki Pacifica la langi e ngalo se me ko puanga mai ia la ko ma ko va pe ia sa malo ia af table fa so nga ka ia mo ngi ke ringa fa kai mo ngo la usunga le mo ngi ke ringa ngi kai no koi man ngi aso ia va pena ia so o tele fa tonu ma o ia le tonu ia no tato wale tio ese mai fo ile va ia tato litio wa alo ese tato litio me fa ngai no le upule o le mea uli tu lo lava si uso na sa no nei ele fa pe mo tato uma ia ona o le upu e matu ia te ia tato wa ngai tonu fo fa ta una i tangata uma sala o le pe le sina va ngai le fa tonu le tio ia le tangata ia fi sa no pule ai al tato le tio anga i fa ta u le fa ngai na ese le upule o le mea uli ta upe o le tangata ale o le tangata uli o le tangata lanu pe o le upuna e longo mali e fa longo mal fa fonga o le tato le la tala noa la upe pene minuto ilo ma si fonga ne lo mua ona minuto lo ton talo le iva te fa manu luatu e te talta tu pesene na pe uma tatu telefone so fo manuela o pepe o malta au ya fa fela ya tu lo sunga le o le au ya o faisi fa malu mai o mato lunga nei au kilan ya le fa trato ma wala sin team ya e o fita mal pisi au tau le polyfest ya malta longa au e polastona au talusi ya o le tūlanga nā le tau whale tonu ai o nei o le sa whapea e maua se tau le lei e whatali atu e sia o tau au. Ia atasi mea o le tau ale masani le tau au, tamahoi leo le matangi o le timunga. Ia atonu o le laua, fori maila le tūlanga nā, ia ai ua whale tonu atu e mal polifest. Ia ai me se voi la tapen penanga se matu moana whatalingo le au le wata. Tato moana? Ia, tato moana ia langa nan fe inai fo tau au. Le ia le luo au e ai me se ala le au moana langa le au tangata Pasifika. Ia wa taun tato mai o pongi ma tato lango e fai fale le ia lango. Ia, ina ia o jestu langa ale mea o le mea ia i le tavavai. E re o toe whaingo fie au ia ta alo moana le ia la tu talonga. Ia, whaftai fo nasa matua wha mo al tau au ia le wartas.
Ya, talo sia ia o mai fo I la tu talo mona. Ya o faya sitting ai no la uli na ina to mo wa mo lo ma lo mona. Wa ta wana la tala ta tu tono top 8 pe ate uto e fe ina ya el Hurricanes ia ma Highlanders. Ya nga le tu ba tu faya si mal lo so to au to tele ma to au pu solo la ve le do pla no tu pi ma to tamase. Malo, ia mto liole o tama e alo tama numele tasina, ia malo. Lelei, da pepe, tase e atu ile tūlanga o le tata wa unanga le vai tau, nai vai ngoro o whata ua fo ile tautua? Ia, ole mele o te tau mai tau wina. Lo whapea ai wa vele pe o le pau a fo ile le Sāmoa. Ma me tau a vai e fo ile le tau sanga me Sāmoa I tūlanga fo I o top up. Sa tau fa pole a fa pe ai ona tau fa le tonu e foi ma tatu fa tau o tatu top up ale mai te wat wa ver pe ko me wa ti le to angar vanga le sa mo dal sanga mai top up ya ai ono le tu langa foi le a pe lo mo li wala se si me fa yo tal no al telefon a lo por mo li o telefon le sa mo le tata mo li o la telefon. Ia na alo mal mori el telefoni fa mal mai ia fe wa ingala fa il tu le vorpo ai e va mana to doi si tato watu ia ono ala ine ni sila ia e te ne mama fa ta vista tu top up o ia le terry po le supermarket o la tatu ia ia tali e tsa sanga na ia ingata lo fe ngai man nei vai te me le pe pa ai me sa tato po o sa vai e matuale po pole asala fai e tu langole o le pawa e pe no tatu polu le ai se pot fale tonu le na foi la ma fai ona fa tatu topa pe lungole we a tatu Teachers Pacific o le tatu website lava na e fai lo foi la to ma sanin fa tau la tu topa online Digital International ya o tai o la fa mutali ai le tatu o nangana o le ala whaongata si uman tātou Teachers Pacific ia e whatau e tātou tapa online ia o ina fo i le ala mwhai ona e anga waa mai ei a ia tātou whapitoa le ono tāpena mo le tātou e seta ia e ina ia tātou telefoni ia ua tāpena whai ia tātou sei o le seta ia o tātou Samsung masalo po le S25 ele o ia tu foi ya o a 25.26 ya o telefoniana le la sei vai status ya ato me te o manu foi sei se tau sui foi lan telefoni so ni foi fai ngonga luenga ma tu tem fai never time o telefoni o computer na le we nei fai email o uma me fai ai la pepe ona tai na le polyfest terminate ya le ai fatwa o mo na mo le tur fa na le au ia ai o le talala te mai tato polyfest ele o ta fia e ui le lo warta ai pe o nei le a mata i le stage lava ia Sāmoa nei le fai e ta vanga laua ia ta lo sia la o lo a fai se si fuanga ale committee po pe e si po se hall tele po se si mem fai ona fata no e fa mo wa ma tu fa le tonu al tau ele e o foi la nei ma tu la fo fu e o ta e o mata e ele do po fe ole sa fa e le pa o dimule le sa wa termine ya te awia ta si pa na fa na postpone il vai a se fa o ta li e pe se wa improve mai le talo ta esa ya le malo ya mai lo telefoni mo le tunu fi va la wa tu tel no ni simta pula pepe ole o tasi limono tolu fa o tasi limono tolu fa fa ona so tai mai ai foi so ani mo tato Teachers e o tato Pacific for la tu Talofa voucher ia ai mai se for tato tia marketing I fa tau le bluebird ia manuia le lo tapu inga le tau au le la malanga mai ne vai aso ia me se tato mona ya tal se foi a malo le tu ele autite sol for nu la sa dia tu fit ya va tai manu te leina le yaso mole anga ya tu fa ngol va yaso fa so fu mo nei tai ya so foi ya aso tofi manui le fa fo anga lo tatu te no wompa anga le si fongo le lo mo ai on the telephone nei mai Sāmoa
Walo ia nei le whaamawai o le fionga le Minista o Pisinisi a la manuia maleipa, le fionga whale o mawai ngā fui mono titi mai a te fua, mai I lona tō whinga wha Minista. Pe o na ripotia o telefone nei vai yaso, le awhiai o le na fionga I se wha la vilawe tau ta avale, le ua wha maunia e leo na mōlianga e lua, na manunu ai nisi o le pasese o le ta avale, na o lātou wheto ai. Whaadia se pā anga whaamoemoine au telefou, wa mai o na wheilo I atu le fionga le Minista le fionga le pānemia, ma whaelo I aila na whaamāwaenga, I na ua whaamaunia o na mōlianga e leo. Mai o le mtanga luenga o Pisinisi a la manuia maleipa, sai lano le waava ainga o whale māwaenga, wa whaopopo tu nei itiu te tau ave, a le fionga le Minista o Pisinisi, ma whaalapot putonga tu ma oti le malo. O whaamanina mai ele ofisa seli o pulenga o wafu le antanoo, so alo whale lima kuresa so alo. O a mea whaalava ia ua fausia nei whaita to o le wafu I muli whanua masan lulonga, e vaenga e paka I naita a vale al mamalu le antanoo whimala ngā ele wao motu e lua, o se pui puinga le na fausia e le pulenga, e na ia saunga le muaita a vale afia I lanto e wha amoe le wafu, ai malanga I savai pe malanga mai foi upolu, ma toi foi ane piki. Wha lia so alo o ngā luenga wha awau iele I mai a mai I le tausanga e wawhelua se fulma le lua, lea sa toi si tia I le tūlanga o vaenga I tali ele atunuu I wafu e lua, e au fiei whale le tā ua, o pā waia wa si o miai wafu, ma le vaenga mō mua tau pui puinga I muri whanua masan longa. Peita e na fisiringia le to tele o le atunuu I whamalanga ai, le tutusai o le se furu tāla le o tutongi I le pākango tā vale malai vale le whaavao māloa le atunu I whaleolo, ma le se furu tāla le o tutongi nei le paka I wafu e lua I salolonga mamuli whanua. Sau noa so alo, o le se furu tāla le o tutongi I wafu I e lua, wana o I lato e paka I tā vale le pō ma le ao, ai whe māla ngai, e le mo le lautelo le atunu e whiwai I le aso atoa, o pasi ma ta vale la pasese la iti ma isi. E se pepa foi o whaamtalanga mai I le pule ngauta ua e so alo, wala ngā te tau foi o nolo o iai le leo polo I awa aia ta vale nei, ale mamalo le atunu o lo pakai I teimi o le pō, wha pena fo I teimi o le ao. O lea ua iai Sāmoa I le tolu sa fuluaso, o polo inga mo whaalawe te tupu whaafosei ona o whaale tonu o le ele tise, ao le ele mautonu lava ma mautu se fuafuanga a le komiti whaafoe o whaalawe whaafosei, pe ono tu ina atu le lato whautuanga ele liwane vaenga se leni muli o miliona tā la ploketi, e whaasoasoa atu pe tali atuai, ele tero aingo le atu no ua a fia lato meto tino, mai teimi sa ola ma pe ai le ele tise. O se fuafuanga na whaamauti no mai ele Minista o tupe, le fionga lautimu ia a fōwele se vā ai, o lo tādi ai se whaamautu, e tui nā tue ilo e le kāpeneta, peitai, o le ua tolu aso whaita wina, o le tolu sifuru aso o le polo inga, talu ona a mata. O le vai aso neilo nā so lua o le masino a perila, wa aloa ia ai le saininga lima sa whaatino, e le fionga le taitai o le atunu ufia me Naomi mata afa, ma le ampasa o le malo saina I Sāmoa, Fei Mengxing. Le malanga ulu whale atoi leo tātu tangata I tutonu o le malo, e au noa ma se visa e apalai. O se tasi o vaengan toe wha manatu e Fei Mengxing. O le amana I e saina o le sootanga po le whainga pa anga ma le malo Sāmoa, le ua ato nei le lima se fulu tausanga, talu ona tutu whaatasi, ma fesoa swani mai le malo saina I a Sāmoa, I tūlanga SS au fiail soifua maloloina, o a o onga, o a tina I te tele, o poloke te pui puia mai ai o tātu tangata I swinga o ngongo le tau, au lea foi o whaafaingo fiai, ma fe malanga inga I vawa tunu e lua, e le visa sa o loto, wo foina mai o lo lātou malo. Whaalia se tasio suisa a waide pōna poi au telefou, o le pasese malanga I seina, e lua hafe mon tupu tā la Sāmoa na malanga tuai le Fiji Airways a ngai Hong Kong, ai le ato se lauta la e wha wawane I seina.
E tō tasi le uruai Sāmoa na mōri maue le maafutanga le nei. O ia lea ua ia mua i whaongaina le visa sa o loto le malanga mai ei Sāmoa a ngā i seina. Na ia tā ua, o se whaamanu ianga lava mo ia, na malanga i whaongaina lea so tanga whaavao mālo, e pei ona ua aloa ia nei. O seina o se tasi leo atunu ua whaita wina le telo ana fesoa swani mo Sāmoa, le foinu whaelo mai elo na ampasa i au telefou, e leo toi mamao e taunu mai pou mo li, e whaonga i nai le malusi ango ave o le la. Mo isi vaenga o le atunu, e vala ai pou mo li, o lo o iaini mo li, e whaamala malama i le pongi sao le ala tele. O tala ia mai Sāmoa manuia le nei aso isi o tātua tunu, whaasoi foia. Jai Talofa tala whaapoponga tala whaumali si ufonga le lau mua mō le nei vaenga o le tai ao. O le siiti ai le la whonga le ACC e a tangia mai ai se paula i titi i tutongi o tangata whainga alwenga i le sipili o ta o tutongi ia o lumana i nei. Mai le aso momo aperila e tā la ma le ono fitu sene o siitia i ai mai le tā la ono se folo sene lo na winga a whai o se tangata ilua fe tā la na tupe maua i le vai aso a ole i ave seina le la whonga o siitia la la tau la whonga mai le tolu lua tā la i le tolu tā la whas folo sene. Sa whaasolo lawa na si iti ai tau sanga ua tuana ai, lea tupe au whae, mai le tāla tolu i wasene, e o mai i lea so tolu se fulutasi o mati lua a whelua lua, o lea si iti ai le tāla fitu le masene le tau sanga a sau, ma le tāla valu tolu sene le tau sanga i luma atu, na whaali e John Cuthbertson o le Chartered Accountants Australia and New Zealand, e la ititi lava se subinga o le au i le tele o tangata i lea si tanga, o le tutongi amata po le minimum wage na si itia le lua tolu tāla 5 sene i le aso mua o aperila. E silia ma le tolu biliona tāla na sauwhanga ai tamaitia o ngā mai fafo i le tamau ai ngā New Zealand le tausanga taluai pia na whailo ai whaipule o se komiti whaapale mene na sauno le taitaifono le Education New Zealand o Tracy Bridges. E silia ma le fitus fultolu a felima se lau tamaitia o ngā mai fafo Saile atunu e o mai le masino au kuso i le tausanga taluai, whaatusa i le 5 vafe, i le pili o talava le tasi i le tausanga luafe loa tolu, na ta o le pulisili o le Education New Zealand o Amanda Malo, na fōlinga mai ono au sia le whaitawa whai lea na maua, le numera ale whaalapo tupotonga sa tuli loa i le luafe lua wha e valus fululi mafe, i le whai ungo le tausanga taluai. O le matafa yo i autu a le Education New Zealand. O le whaalauwi loa atili atu lea o New Zealand o se atunu o ele lei moa o onga pe o na saunoa malu. Ma ua whaalile atili lava le no fosila fia e winga i le tūlanga mo New Zealand. E to afani tangata ua lokaina leo mai salato was whainga ini poto se lua i se whale Hobson Street e au Kilani ina ua mawaile silia malevalu se fuluni mea to tino ngaoi peo na whaalia leo o masine alu ile eletise mea whainga aluenga mani scooters e whaonga haile eletise o se so enga na whaieni ngaoi ngai ni pisinisi mani whale ile taulanga ile masina taluai leana mawhaile os whainga leo ma mawaia mea to tino e tu saima se whaali Grant Tetzlaff o se taita i leo i au Kilani tu tonu o tangata i to awhaia wa tau fia Sāmoa o mai tutono i a poto i le taimino o tuwai leo mai to o lua alii e lua sfulvalu mal tolu sfulono tau sanga le mātutua matama i tai e to lua e tolu 5 ma le whata si tau sanga o le atu la il whaamsinonga whaitu malo o au Kilani. O le atelele lu i tau i le tamau ainga e le lumana i o New Zealand pe a whai e le suia e le malo le polisi o tope maua. Mō taimi e malo lo retire ai. Na whaali e se li pote le Institute of Economic Research pe yon whaatulanga inai e le Retirement Commission e o atu le tausanga i luafe 5 watali tutusa leo whainga o tangata i lalo le taifasfulu tausanga le mātutua. Ai o tangata i lunga atu le taifasifulu e tasio vai tolu le
a si itiai, ma le taiono se fululima nga ilunga e afa leo fainga o le afa au popo inai. Na ta ua Adrian Katz le na tusiena le lipoti, o mafua le si itio le numero tangata matutua, o na ole pa ua le fai numero tangata fau e whana nau, fa ape ai maliva ai mamao, i le ono umi o le matua o le ao o iei li soifua o tangata, o la fa ititia le numero tangata fai ngā luenga, e ui e to tele isi tangata matutua, o le ao no fa awa upeo na fai ngā luenga, i lunga tole ta iono lima tau sanga, ai atangia mai le tā o le matafa ioi, a tangata fai mai a tunu o i fafo, e fa au popo ina i le numero tangata le atunu o, ma fa awa wai bea le tu tau i ngā luenga, peitai, e le o mauti noa tele le atulanga, o na ulo o vave fo i o na matutua le fai tau a fai o tangata, o le lalolangi, o le fai titi o tangata fai ngā luenga, o la si itia i fo i le mamafa o le avenga, o la fonga mo tupulanga New Zealand, si itia tupe fa alu le malo i le penisiona, fa apea ma tupe fa alu i le soifua malo loina, pe ona fa alia i le ali poti. O tangata e to olua ia na mawatino maliliu i Rose Smith i Wellington e le pole a songafua o se ulungali i Peretania. Peo na ta waili poti a le leitio New Zealand o loo masalomia o se fasio ti tangata pule i leola. O Ben McClare Anderson, sano no fo faatasi malu tangata e ana alfale ma o le tala o lo latua oi o Emma Prestige o se ulungali i le leitele. Na longo ina is tangata e ai ngai le ulungali i le ofisa o leo. Se isiaki tangata ono no fo lea fale i le te ole se fulu i le pō, mana o ufa amalo si leo leo i tutonu, ma mawatu wai tangata i to olua ua mali leo. Watu ina atu nei i fō mai mo su enga wha apitoa i tino mali liu, ma ele o toi sa ili leo leo se isi tangata e se wenga le mali liu o leo ngā lii, wata wele le tio New Zealand, o Ben sa no fo mawhai ngā luenga i New Zealand, a o Claire, sa fesifia i lawa i le wā New Zealand ma Peretania, a le i wha mautu i Wellington i le masina o te sema, o Ben o se sayani tisi, a o Claire o se whaia onga, ma e iaila la whanau mātutua i New Zealand, ma sa tau fuafua e sifi i o tā koe whalatalata i ai. E to sai ma se whaamatalanga lo lātua oi, ele o mautinoa, pe ua mause ngā luenga Claire i tutono New Zealand. O whaamaunia le MedSafe, le whaonga le vaila au le wiko vi i New Zealand, e whaapa ue le mamafa o le tino. O se vaila au tui e tusia le fōmai, mana ngausia e le Novo Nordisk Pharmaceutical. O le ngālue ngā lea vaila au, e whaatonu tonu ina ma whaatulanga ina le matai ai o le tangata, e ala i le whaapopo o le langona ua maa ona, ma whaititia i fo i le toi nau ini tau mafa. O le MedSafe, o le lana lea New Zealand whaatula fonoina, maila au mawhala au motonga fitinga, lea fo ina o lātou whaamaonia talu ai nei, le whaonganga le Ozempic, mō le tonga fitia o le maisuka i tō ainga lua. Ele i maua le wiko vi New Zealand, ai o lo vava ai le Novo Nordisk, ini awa noa e vavi mawai le wiko vi, mō tangata e maua i le tino putanga ele, ma le mamafo le tino i tutono New Zealand, e tu sai ma se whaamatalanga ase so o upo, ale kamupani. Wa yo isa tama ita ina avea malo ia sa tau mawhai e whaalavilave se so e ngā loa ia lana pisinesi. Ilo na talo sanga ina wha asoltu la fono ni vai ngā tupe e to samale tolu se lau fits fululi maa whetā la e lea ngā waa iai. Na tau la i Paul at Main ili wha amsinonga wha ito malo tauranga i lea soana nafi. E tali lo na molianga o lo na mawaina o se tupe se whai ngā tau wha asise. Malo na wha alavilave so e ngā le safa o. Mo wha ailoa ina o Main sa whai ngā luenga i Pay of Plenty mai silia ma le awhelua se launi talo sanga pepelo na ia whai amoni au nanga e wha apea e mō le matanga luenga o wha amasnonga i le wao le lua awhesfulfito ma le lua awhelua lua. O au nanga i wha atupe ina le malo molo ia e anga waa lato te whai whautuanga i tangata o lo anga i atu i wha amasnonga mo ainga ma le tū la fono le tau singa o whanau. E fisoso ani le apolo kalame fofoni whaafinaunga e au noa ma le tapa aina o le whaamasnonga ai mawelo ia se tupe o se tau e tutongi mo le tangata e to atasi. Lātou te whaia lātou mata upo na whaanga solo se suenga ina uailoa le matanga luenga ni whaale tono i talo sanga Main masailo ai na whaanga ina i lea tama ita ai ni whaamamonga patino ni tangata uatua na ai maise i lātou na ia whaia iai le au nanga mo whaamasinonga mo ainga e to oluas fulu ono tangata na whaonga e meino lātou whaamatalanga patino e au fie se to tasi ua maliu. Aina ia whaonga e talo sanga ina i se tupe e se fulu fitu a whetala. O le aso fitu i ulai e whaanga soloila na talo sanga.
Ina ia solo fuolo na whaamasino ngai au noa mal whaamawina o ni ana solo tula fono. Ma le ato la i el whaamasino nga whaitu malo o tauranga. E to atasi mai le to atolu tanga tai whaatali tali mo le silia ma le tai lua vai aso e wa ai aila na fo mai. Ai silia ma le tasi mai le to ono o tangata. E whaatali tali i le tolu po le whaava i aso po le umia tu fui. E to sai ma se saili linga o le Reed Research a le leiteo New Zealand. E to awhi tangata na fisilingi e le saili linga i le wao le lua tasi ma le lua fitu o mati. Mana i loa i e to sama le ono se fulu pasene o tangata e le mawhaiona wa ai se fo mai i to tono le vai aso. Na sauno le ministal soi fo malanoina Simeon Brown o le umi o taimi whaatalitali lona winga o le ei lava tangata i le o maua se avanoa i se fo mai o le maua le avanoa i le fo mai o le whaamua le ale whainga malo o le ala fo i le wola tau whaatinoina i nisi fuafuanga ma o le a whaawau pio na wa ai po o havaenga e te tauna whaatino pio na sauno le minister o lo ta ua fo i le saili linga e le o tutu sa avanoa o maua mai fōlinga mai o Maori Pasifika matangata ye mana o ngā whaapitoa e tele ina lipotia e le o asiasi po o maua ni avanua i fō mai ona o taimi whaatalitali. I whawhata New Zealand, o le itula e iwa taimi New Zealand le tae o nei, o whaalauloa i President Donald Trump o le United States. Ana fuafuanga mo tiute po la fonga mo oloa e a fia i le tele o atunuu, wa i le tali tununga o ananga yoinga o le aatili whaatitele ina i le taua, po o fe ese inga i le vao malo, o no le siti o le taua la fonga po o tiute a le United States, ua fola i oloa awina atua atunu i tutonu, o lo lato malo, saulua i whaia i a Kanata, Mexico masaina, e oina toi whaatuai te isi e Trump, mo se umi e tasi le masina, o whailua le fuafuanga Trump, i se taimi tonu ua lipotia i leona whaase e tuanga luvave, o lona 5 tau matau le ali i bilionea o Elon Musk. O le taimi nei, ua whailua le au whaito whaal tamau a inga New Zealand, e whainga tā tele o nailoa, po ai e manuia mai fuafuanga a Trump. I ta'alonga, ona ole to ititi o tangata mata malelea i ne so e ngā siampino la kapi supa e tali malo i le hurricanes. O le alale ua wa ai ele kalapu ini awala fau e whaapale ni e la tau tupe e tasile miliona tā laulo sa ilia le kalapu. E whaapopo ini sauwhanga mai le au whaisia maolo i ele whaamoe mawhaiona sainia i le whai unga o le vai aso. Sa whaanga solo whaatala no anga le hurricanes ma le au whaisia e wha. O le unila kapia Wellingtone, Y11 Media and Sports Group, o Richard Mansell. Ma le unila kapia horo whenua makapiti, talo mai le masina o te sema, au tau mawhaisa ili ni fofo i le tuana i oni nai tausanga. O whea ngai pea mani ai tā lafu, o le tausanga ilua whelua whananga wele fitsela wa whetala le hurricanes. Ai tasi te sima le whamiliona tāla le ai tā lafu, i le tausanga i toa atu. E tā alo le hurricanes ma le blues i le 5 i te ili fitu i le awhiawhia le stona i nei, i Eden Park, e le ta amilusanga o le lakapi supa. Tala fauia ma le si ufonga le lau mua mo le nei tae ao. Mano whawtaitu e mōre awanoi whawhonga le tunu i telefou i le tae au nei lava a i le awauli i le itu la e sifururua. Ua lua 10 minute ua te nei le iwa, le minute i lumon whawhonga le nei tala o tānonga tātou tala noai. Tala wai ona o le aso mua a perila e ua vea maso fo i leo ua masani e tātou ta ule aso tau whawalea. O le tele ala o tala e sauri teimi le aso mua a perila. Tātou whai tete a pintala le moni ona o le pini tala tau whase. Mena e tele ona i tala o te tau intusi e le aso mua a perila. O te alo ese mai ei. Apia, te le dope moni nei tala i whasala o tu leiti o ase. Be ole. E vai tala nantu si e le aso lua a perila. Ma le aso tolu tasi o mati e alo ese a mai tala i intusi e le aso mua a perila. E te maua i lungo le aso intusi e le tala. E ia tala moni, e ia tala ele moni. Ia pe o tala moni, o le whapoponga o le pensione la o matua, au. Mawhawhole ato lom tua la usi ilan pensione ele isi sfumo tupta la. Ia na lava iale, lava iale pai ma le lava ilau purkamu, ia malau whangwai. Ia o le si inga o tongi maulalo. Le si vai o tala moni la tala na ele tala paole.
Ia lento lau foi le uso na filvanga na. Alo fatul po kalame wile matoa. Ia sunga ia reapi kasa. Le sunga ia siata sako. Lo faifo so le malo la sunga l'intinia. Amelia Mikaele, ia lo fitele atu manuia tiu tele ne yaso. Ia vapea ia tina ia epi merna. Alo mamano. Fa lava se filina vawa alo famo oe. Fa utu moala. O leo na pilione o ale pepe malo le pepe o tama pese malo o tama e sunga ya le uso ya mia malo nga lu mia fa ya mose ya tapsoli ma ya fa tai fa fianga o taiao o tala tato pese le el pitonu le solo Talofa wa o le tiongi fafo au lalo o le tia ma fa fonga mai pea i le si fonga o le lau mua i Wellington. Sāmoa, aku ai le sao, o Aotearoa, sau. Sauna e alu, he ua umatanga, ua taita si malelo fuanga. Solo, solo, uta, aioa, solo pa, manamo aulele. Awe na tayala, awe si umo, fapema si upapa. Solo, solo, uta, aioa, solo pa, manamo aulele. Awe na tayala, awe si umo, fapema si upapa. Awe na tayala, awe si umo, fapema si upapa. O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
Tiu whamatingo fia le sunga i le whawhinga inga nuri tia whawha uralo matama o le tia maa e na wase i malevane wati le ua te lua sifuru iwa minute o te toe o na tā leo le se fulu mai al tātu polo kalame le ata o le tai hau. Nisi o tala leo te wawai atu i tala whamawina o le tai o nei. Mana tua le na whatati e Donald Trump lana fuafuanga o le file mo Lucia ma Ukraine. Fōringa mai o loo te ena Ukraine, o loo te ena Lucia, la tau te le talia fuafuanga Donald Trump. O le isi tala, e isi ali i, o le CEO, po o ia o se tasi o tangata i longa so i fua malolo ina, au se ta America, le company po le vanga ta o le United Healthcare. Na tangata vale ina e se tangata luas furono tau sanga lena sa utala fau le, po le amatanga le tau sanga nei po le whae ngol tau sanga lena tēnei. A le la ua mai le polo inga mai le Attorney General, po le lo ia sili le malo Amerika, ina ia sa ilia ai, a tau mawhai ia o le mta au pule nei, ia whaasala ina le tangata na whasi o tia le CEO lea, i le sala i le oti, i whapea o le mta au mua leo le sala i le oti, talu na toi no fua i mai ia Donald Trump i le vai i le taimilona lua. E le whapea Donald Trump e whaia atusa le whaatusa o le tangata mua le ala iai lalo,
o le polo inga le taimi le whainga malo tua. Le li ilea mai maule o ni tangata. E luas furu ono tau sanga o le li ilea na ia wha ore maliu is tamalo lea. O le tamalo e 5 furu na tau sanga. Te lopo fen me mafau. Sa o ala le matua fo le mafau fau le ali. E ata mai fo iala i titi lea. Ia o si tamalo lea o Brian Thompson. E 5 furu na tau sanga le na savali mai pe alu e se. Le na maua le i me po ata. E lua tuale li ile whana tutu is tamalo. Whano no fo i nei tai au no whano no atuale na sau telefo le tatu li tio la mtanga o nei vai aso. Tangata to lua le na mali liu se whale Wellington e le o mai wane telefo o se urunga li mai peltania. Talofa e se ale nei si teimi te mafau fau e se a mafua anga e mali liu e nei tangata. Ia mo tato lo whano no mai a inga ia e mani el mafan whana e fia se siai. Asi se i matua tausi. Nisio vanga whatau o le masina nei tono tātou ni usila o le aso sā nei sui el tātou teimi to e vili tua le vai le wati. O le no winga. A whapefa o ngā le tau e kālesia le teimi tuaina nei wa le tau te le teimi al nei. E foula le teimi le sā. A whapela o le afa o le iwa e le teimi tuai le loto le tau e kālesia. E wha o ngā la le teimi tuai lea. A matauria o kometi na vili tua le wati e computers o smartwatch fo i le lima o le telefoni o le TV le tele a vaenga i o kometi ana sui le isa unga luenga fai le no winga o le afo le valu le asa le to loto le to e kalesia afo le valu le asa pe a fa pe a fa unga le to e kalesia le teimi tuai o le afa la le valu taimi la le taimi fou le nato te wa e te ia nere tai au o la wasui le wati wa vili tua le la te mafau fau te a matal lotu la fori va te la tu o la umale tu la ato lotu fa mena tu tu e o kometi na sui vanga na le wati le lungo le wolo to fale e te alo e vili va le wati ma le wati le lo lima le wati le fa nga vili ne le wati na sui ai oi a me u mala vale utatu ye ne o kometi na sui o le taimi e vili tu le wati le lua le vavea o le sa. E te ala ela le taia o pete malei fua le taia. Wasu le taimi. Ia. Whamina tuatu. E a wha o ngāle tau e kāle sia le lotu, le taimi o tau lotu, le taimi fou. E leila se me te pole. Wha asasa o alau malo longa i risi tu la atua. Wa le la vili tu o le vavea o le wati. O lisi o tala, ia, o le aua, wha awawas wha inga Israelu i tutonu o kaza. Te utu la i mai tai tangata maurunga fo i le Hamas whape mai o le atu ina mai tangata i lima. O le vantawa nau e a Israel. Au mai a uma tangata ma le mea nea ringa ia le lau whaasanga le tele o tangata Palestina le tono o Gaza. I le vahanga le Hamas o la taule le whaatua i ma vevesi ai. Ta alo whaina i tangata. Tai le li i soifuanga lo ola i tātou ni usila le ia ni me o tupu. Mata le vai aso ia. Ngā luenga mao ngā whai ulwa yaso i tālonga ma whiwhianga ma ngā isau ni ngā lotu. Ia toi a matalezi vai yaso. I rea iari me tupu. Alo whatu, Lucia le tipi, Ingo ia isila, Tiresa ene, ngā lo, te lo tātou pāanga. Ai, o le atal tātou pese. Nei matua tau si umana vai a inga, le lau te manatua, stina ia ita kasiano, stina ia taua, o Fanonga, o Evelina, tamam tue alea ia, stamaya toti, tamaya tai, stinaya fitu, ia stamaya funga, ona ia o le tina matua, stamaya tupa, i le masa ni wala umai, i ma lo lava, ia ona i tamama na i tina matua uma lava utele o mauto uswafa te ua sea, so se vai ngoni usila malalangi ma Wellington, alo fatele atu polo kalame, ia manuia na i tai au, whawhiwhianga so i whiwhiloi, nei minute, o le tātou whalongolongo le mwhawhonga mai nei tātou tala o tālonga. Pesa nei marisunga ia le te ongia i whawhau lalo, nofo ma mawhau. Listeimi e te nofo ma e mawhau, mawhitu nai. O le alme le taun whai, a le alme le taun whai a, ma le tuato i whuanga o Sāmoa soia. Oto asto ina i le whaleo. O le si tua le whaleo, la langa le whala si lo matua. Eta oto ina mtātalo na fui. Ia, a lo matua la langa ala na whala.
Ia e whapena e no fuael to ina ilunga ia ua maua fuafuanga o le isia sfo. Ia te ale ua o le whiwhai wala o tulwanga le itua whale o mai. Ia pe tolu pe whawhale o iesi o le whare tele le to ina malom to pel to ia. Ulia le aso atai au. Ia na whai melo le fuafuanga to ina. Wa whena mau mai ei. Ia na mau mai lana whaato whala inga lenta o to ei. Tātala na fue o langa le ia whala lom tua. No fa mama fa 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 vianga ma tia ma lo fa tio ne tupai. Ma vi tele ta ha tu fo ne lo mo. O le se wata i te mai mo mai ai. O le tau sanga te nei sa ye ta to le tio ile. A me mo se anga le Winley School ele mama o tu mai. O le fa ta wa ina ngana Sāmoa na fa ye la ma tu o le onga le umu. Ai o mai te fa te ta ina fisi le valutalo ma me o ma fa pena. E mata le ngā se senga le whiringa o ia, o le whai ofunga o au, tolo ina le pua atu lo, mwhaavai. Se ia o le taimi na tofo ita mai te le umu a tele ia le leu whai umu matua. A alu e lole se li ina ma le tele o meo le umu. A maua umu le kema, ia e leo fatua i lungo tatu li tio le vangana. E o ngā fwoi mo la tau e whai umu a onga, ia, ua so le seisi me ai o le umu, la ita mai tin whai a onga li ai. Matua le lofa aua fo I ete nana alua le tofi ma fa amaoni o lauta le lilena ia fa pale na mea alofa tu le amalea le ia vea o e mama auli e siliona elea mana tua fo I o te tosa pe ole ngā hoi ma avero ma whawhau ma ape I ole matangi e angi malosi to ulu mai na au o la utu la fono ia wha amama no noto whai le mea wa e loa e tau ai a Sāmoa mana tua fo I o te toi sau pe ole ngā oi ma avelo ma whawhau ma beri ole matangi e angi malosi o ulu mai na au o la utu la fono ia fa amama no noto vai le mea wa
O le fai unga o le pesele tia maana e le foi taule na la tunea. Fai le mea ua le leia Sāmoa. Mo Sāmoa. Fai le mea ua e iloa e taua ia Sāmoa. Sa o le leia le fuafuanga le ministalea. Fale mawainga titi mai atafua le na fai na luna sa. E le ua na sauni tatu talfou. Ia ua famawai mai luna tofinga minister. Au le whainga tonu wala e fai e so se mea e fai. Ia le lai moni e fai ungo leina leo le pese. Fai le mea ua e iloa e taua ia Sāmoa. Full stop. Ta onga tonu wana le mea tonu fai. E fufo e fai tauli o se mea tupu. Ole fai o le mea taua ia Sāmoa. Ia masao le le silfanga le li. Malo le puleo lo finangalo. Mana i le fai unga. Ia, o la tatou se atu i le nisi o na itala o ta alonga e fia tala noa tu le neitai au. O le tala mua mua. E afe, pe amale afe tamala ka piliki ma tamayuni. O le au a whaasanga sanga la natou mata upu. I le laka piyuni ma laka piliki. I le mele o le awhaina o le whai ai. Tama sa ta alo i tau sanga umawai. O le mea tonu ana le e mai tau ina ne ta alonga o lak to ia la lak piuni wai ta tau le mau o lak piuni mele o le tala o le tonu o le malai a wanga atu tangata ta alo halfbacks ti ngari se meo no sulua ia sulua taftafa le rak a lak piliki o no le nau o tama lak piliki ia sala le si au e whaatanga la vea ia le mea la tupu e ave i tua siaki lo na ulu. Ia, o le lau wa sau nei le tala o lo tu si le Radio New Zealand. Wa nga i le tele o tama nei. E avela la tau mata upu e wha mau popo. O lona winga. A maua umana tau mau ma mau tu ma sa mala nei la wali i e lakpi liki man lakpi uni. O te mana tua nei tau sanga ma vai. Na tu whaatasi e fo ise tangi wha pea le tele o tama o le NFL. Na la tau mo lia le tu la fono le lakpi le wha Amerika. Ona o le awhaina o na tau whai ai le tālonga. O le me whai nai tauna i loe tatu tamaiti e la iti e mai se mātua. Whai zioua lo ai lo o la vea, sautua. E tele asta alo a tasi asi aso o la vea ai. Ai lo wa whaina no nauru, au le muso e sautua, watu le sta mai tonu a sautoe. A o na whaina le whai ai o le tangata, i o tele i o le whale tonu. E isi tama naka piuni lenta alo Crusaders, talo la ule blues ya lena maliwe lava na faina no fai ai i talonga ya o le talonga nei tu il tino ya o talonga ele umile o langa o tangata e talo e tolu sfurua mata fona le to mana o mia tangata e kalapu e ina itama ye tolu lima tolu ono ya lau amata no ai kalapu ele to mana o mia ana o tamaita sfuruiva tau sanga e lufu valu le mo mia te nema tolu sfuru se ivanga nal tangata mtuale le yal talo tau fio fiale kala o tangata o matua e se ato mana mi ya o le fiau tau mo tato matua e longo tu nei fana o tele fana o sa mo le ta alu ta longo lakpi ma lakpi liki lakpi uni ma lakpi liki ya va va tu kalenda o le po ana nei ya po le weekend nei le ta alo ia au ia super kapi e le Chiefs ma le Reds o taiao fitu le fiafi Mona Pacifica ma le Warriors taso le stona i le lua Fiji and Drew ma le Crusaders afod fai le fiafi e ma le tele titol fitu le stona i o le Blues ma le Hurricanes e ma le tele o le afod iva le po le stona o le Force ma le Highlanders talonga i le fai ungo le vaiaso e foi talonga le NRL le peo na fai lo mai ia amata fo ila pe pona nei le amata ia o le Raiders ma le Sharks na nei se fulu tai mini usila yo na amata fo le tai o le Panthers ma le Cowboys le valu o le Warriors e vai tu le Warriors peta alu pele ia me se la to fi e ta po ile o le Warriors ia ele ta alo la le Warriors so lo te vai tu fa so longa le i misi a to le Warriors no ngala le pai le vai so nei Atua alo i vaiaso lea na ta alo i male au malo si le Storm i le aso sfurtolu a perila ali stato talo talonga ya peo nisi na ona i talo talonga mo nei taimi
Te le fo itala le fai ungo le vai aso mo si le fie le tunu. Na no fa fitai, fa wona i fa vifia ngoi pese na minute. Ia ona mai elo tatu proklame le atal tai. Olo fatu ase nanti tu ua mafuta mai krai estete. Ma lo lava ia te oil fatua. Sunga Kevin Swalker, ia manuia le aso. Ewi kama oe, ma foe, Eric, alo fitere atu proklame fa fitai. Te le
Whapianga o le tae au le tautua le siufonga le laumua na taimi leo toi fitu minutia na tāne o le se fulu maa lo lava. Whapispisi fo i le wala i le nei tae au. Le tonu o lo manuia le tapo inga le totele o le atunu utono ainga la unga lulue maa lo ngā lue le nei aso a stofi le nei. Uma tātou whasalongo le tasi kolosi leo whasalongo i Sāmoa le sunga tāsesa. Mana tua toi whamanatua tu le sei. Le sei le whanga solo le kota, le lopo o le teimi nei e manuia i oe le sei. E le stangata e tasi ala venga pepa le sei manuia, o le stangata e tolu wha lima ono fitu e le manuia, ano winga, e peia o lau sunga e ta tauna e alu le sei a Amerika. Alo le sei a Amerika o le sei a fiti e tauna e angai e. A o New Zealand, lo inga e le o, e le vala wina o e te nofo New Zealand, lo ingo lo ato finga le o Amerika, po ai kupito, po Australia a New Zealand lai le ai pe afa pe fas fulu na ave la pe parse ele manuia na se fa mana tu ni te weti ngai na fulu ni tau sanga ai fa no ane le na mo istanga tale tau na malo tau tona ma oe vai lo ngole le tus fola a fa ile istus fola vai le ngole pe fa na ia sa o le ngo oe se o fa tu ma se o fa na o ne isi se male tele i fo yo nga sa mun muriane na i vaenga na fa mana tu ia matama le lei mataine le lei wa watu le fisale o leo a mel pe pale o leo ele le ia fenga ta na mo pe fenga luenga nei vanga na ta lucia tau sang nei fo ile langa solo mo to tele mo na tau e o mai se yo fa manatu a ta ita nei o tangata fo ni sau mai Sāmoa ai sau no fenga luenga au te na te va viola benefiti sau lo va ngalo malo si e tenga lue e nei tangata nei New Zealand na fa ngalo nga mai a tai luas fulu la tau sanga tai fulu valu le fase fulu la lima fulu tau sanga o fa ngalo nga lava ya su mai lo New Zealand ya sa benefit pi fa le tal fia ngai fo isi tu alu fa ngalo nga pe ole mana ia yo tupe mau melo le afuling ya mau mai le ngalo o lima ya tupe mau le isi va ngai pe mo ya ile utato ilo le tele o tupe mau ya wala palpala o tfela la utala New Zealand nei tele o le tupe mau melo fola o fasaina o ka tele misi le aso mo le vai aso news fola o fasaina mau i fea mau al malava alele mau i fea ya o tupe se tele o le tupe na al matua o ona la vole tupe ya tele lopo yesi so fa longo mo ne tupe fa pe tupe ona tau anta to mo tupe pito sili na mama tupe na mau le afu me le lu fa ngalwenga te tango to foi fa nga pe la ititia na malie le lo loto le fa so ina e mai foi le fa so e matua fi tau le fa so yo la vai tala tala to pesi e ini so le tunu o lo tal sanga mai ma fi fa long pe il por la mene le ine la utina am tamai tai mai se la vol to mai o ina le to fini ana fa solo i le va ingo te mai ti mana tua le tele tatou whanau le tutupu ai. So o se atunu o laulang. Tatou wola mea tatou mai tau ina le saua o mātua. Saua al whaiaonga. Tūlou lava nei whaiwhiau. Saua fo isunga whaiwhiau. Saua lava ona o le ele whapeo saua ona o le seisi tua saua ona le lofa i manuel tamai titi le a. A le lau tatou wa matan tatou wa o ina tatou le yamala malama tatou. Ele ai, o tamai titi le al matua i to i pala e tangata ese nei no uto lolowin. O laela i titi alon ma vau. Ele i matua. E o le au ngala na al porkala mele. Ele la ato i whafonga iai. O nolo iaiani se le tunu olo mun mena o fi whalongo ai. Le lope ista mai titi o moe le tangi. Ala le tangi o na o le sasa. E le o ilo le tangata matua. E le o le tamai titi le mafu ai. O au nei tangata matua i lo le lavalo malama i le soifuanga o le tuputupu wa e o le tamaititi. O tawai tamaiti aso i a tāne i le ulu i le pētā i le ali pētā i le la aua. E pēpā i le pō i le ulu po le ngutu so le. E mtua mtau tia i a sawa. Ya. Mata no mastasio uo. Ele i ula na onga ona wale mawhaina alu le onga no le fefe le sa wao whaia onga yaso. Ele o ilola i whaia onga ile a fianga o le fo i uso. Tu langa lon soifua onga o le sa wao.
Ia, o le porkalame mo tātou uma. Tau te toi nofu la lo ma fau. Ia le lopo isi whai aonga sa wau whanongo mai, po si whai aonga le malo. Ia po se auntie, po se uncle, sa wala wai tono le ainga so le ta fueta maiti. Ia, te i whaisau whanau na iloa lea, ele whengofia. Ia la tātou pese, ma le sunga ia tau whiwha Sofia tau urunga le porkalame o le atau le taiao. Ia on tātou se atu le to e whasalawina o le porkalame tā ua le na, e peo nau whai ratu. Whaftai lava, malo le mafuta mai. Oi lo wali wa o sange wa o falongo ilo lele o ele fomai le tua fai va venga wana o oe Yesu e o lai ta fi popula ai leva ai ta fi savali ai le mafai ta fi fa alongo ai le langona hoi lo wali Yesu halofa mai ua o iloa o ele tua he malolo ai tawaso he savavali ai pipili hoi lo ali say hello for mai Sāmoa ta fieva ayatu le lalo langi ma meo tu muai ta fia o atu I fianga hai pangale ua o le mafai Toto manatu Sasilia Peana o Lefana umai Ai wi ilea Wa o martinoa Wana o oe Yesu e olai Ua o iloa o le tua He malolo ai tawaso He savavali ai pipili Hoi lo ali Say hello for mai Toto manatu Sasilia Peana o Lefana umai Ai wi ilea Wa o martinoa Wana o oe Yesu e olai Ua o iloa o ele
talofa mai. Si ufufonga o le la mua. Fifia lava i toi whaatalofa atu le nei tae au fau, ma lo lava le soifua ia te uto uma, ia lo mwhai lava na whaawau, o na mafuta mai le tautua masani, a le si ufonga le lau mua, pe o na iei le nei tae o le asofa raile. Taimi le nei o le polo kalame, o le ina i lau tina amata mai tai, o se polo kalame pe lawa na lau silafia, sa mata o na fua mai i le tina polo faletua, malo lo penisione ia fereni ete ia le lavo whaawau la tātou po kalame le nei ia la tātou ofisa whaasala lau resi ufonga lau mua whaatala noa pea nisi o tamaitai matina ia o loo ia i fo ito mai i nisi o mata upo ia whaalau loa nisi vaenga au ngā fo i mo i tātou uma ia le tae au nei le la amato i tatano atu ma le sunga ia ana whaasolo pela wana tau sila fia ia ana lo ngalue nei stasi o sui whaasala lau tātou si ufonga lau mua pe ona masani ai ia le la atoi whaawau le pol kalame le sa matano ai i le vai aso mua lava na talano atu ai ma le sunga ia ana whaawau le pol kalame se tasi o matatao lo uia tau aveina ia au ngā tele mō mātua ma pol kalame nei o lo fuafua mō mātua le wa'ainga le lei ia ma le tau singa o whanau ina ia tuptupua i lātou ia a mwhaifo i ona le lei le vāno no whai o mātua ma whanau ia mai lo fo i mātua le tūlangai i wa'ai le ia alo ma whanau o la iti ia ai le lei lava le tuu atu i le sunga ia ana ua lava lo na sila fia i le vaenga pio nei le tato po kalame nei tai au malo ana Talofa malo soifua le usa savelina ia toi whatalofa atu fo i le ia mane malo tata o whafunga maasani nas wharaile ia ai mese fo i a wompa anga o po kalame le ina i lau peo na amatalia mai fo i ma fitaitunga ia i le whaletua malo lo ia whireni ai malo soifua malo ia o le aso wharaile fia o matangata o le au le aso tu ele sto na ia ana toi fo i lava e toi na ona sina tau fa inga mai o le vaenga tata no i le pokalame momoa le vaenga ina ia fa ingo fia ona so o atu ma le vaenga le wa ta pena ia i nei tai au
Malo whaftai Savelina pe o le vai aso le sa talanoa I le ta talanoanga mua sa whaasoa I le tāua o le play po le taalo ia po o le whaamalosia tili o le sootanga. Ia malo ma whanau po le whaataua ina foi le o lo taimi o tātou mātua e whaalu le whanau na le se 10 minute le aso pe sili atu. Sam whai whaun tātalanoa I whaatonunga ia pe fia whaatonunga e tatauona tu I le tamaititi ia tāsiri whaatonunga ona whaatali lea I le se 10 le 2 se kone pe o fo le minute ia le process time po le taimi e tatawe ona whaatali se e ulu le leile whaatonunga I le tamaititi la ititi. Tamaiti e tai lalo le valu tau sanga. Ia ona mawhai leon toi alu atu leisi whaatonunga. Ia ma le tau o routines. Ia po mea whai aso uma o taimi o maasani tamaiti pe tau ai o routines e whaafengo fie fo I malaiti tutu mai lonu mero whaatonunga. Maasani tamaiti e talo le fitu ia taimi leo ai e whamamani fo ia masao ni momoe. Ia ai ale aini routines ia e te le lava le e whangata fo ia o le tau loto tātou ia so uma. O le watale taimi e te tau no e tai ele e pese me whele e whai so. Ia o nisi na waenga Savelina le sa tātala noa ai le tātala noa nga mua. Ai o le te lole o le aso ia le la tātala noa ai le vaenga le ta o le persistence coaching. Ia. Le na ilau whaale liunga Savelina. O la vele se whaasa ia tau sa ini lava se whaasa mua o tatou upu ia. O le persistence coaching po le whesosoani lea I aloma whanau la iti. E tamawhai ausia se matatia pe ausia pe wha uma se ngaluenga o lo la tau whaia. Atu mai se ngangana whaafengofie. O le whatita inga I ole nono ino se e vai. Tulau. Tātou la lewa matutua. Po maasani awa tātou wa fia tausanga. Ia lewa tau desfuru mo tupo tausanga ia. Po tui titi a whaasu tausanga o ta whai o ta se e vai. Pise mea fua fo I lea. Atu laina I along whanau le lalo le tai walu tausanga. E struggle ala tau pe e te whiu e whātari te me umaina no noa ni se e vai. E whai fo I o soi le ita fo I lea mei se lava I tae au I e o I lea onga. Te whiu e whaatari tono ta awa lea la e. Tau no noa le. E tau no noa le nai te vai atu e sau o lai matala no noa o le si se e vai. Peila e whaonga ai la le persistence coaching e te whesosoani e te le tango e o atatou I o foi sau whai me le Savelina e le se taimi e whai ni persistence coaching e ta te tango atua a mai e ta te tango whai a o le pona la vaenga na e le iloa I lava e le tamaititi no noa se vai Ia moni mo le whaafonga mai masalo wa misi te o vaanga le mo le whaafonga mai la tau left ma whai ana whaafonga mai le tanoanga le ana tu sol po kalame le e te awai o lea e whanga solo mo mātua e o ia whai le po kalame le la whale umi e se 5 vai aso ia o le e ta o le Incredible Years Parenting Program se 5 vai aso e pese e au o ngai mātua pe e o fo I tu fatasi mai si mātua e tele o mātua Savelina o isi tangata I pokalame e o e au onga mai tangata whainga nuenga le lei anu malo o CEs o isi whainga matanga nuenga e au fi ai e o mai e le pokalame e whaila le pokalame whapitoa mo whai a onga e ta au le Incredible Years Teaching Program e a onga I la whai a onga e o la onga a mata ia whaafetau I ai whaapaleni ai tō mai le o e mātu e whai whanau ma tō mai fōfo I mō nei whai a onga e whai ita mai tia I le a onga mai lalo tai walu tau sanga ia o le tāgo le vaenga le o toi whaamani noai o na o le fo I sānua iai ma seo ainga sānua I ma taiso le pokalame ia le fo ina e mol mawina le vas talwai le au ngā o le pokalame ma ulua ma le whataita I le pokalame le wai whataita I ngai whai ana po le homework a mātua e ave whali tau maiti te leo le au ngā Savelina wa fo I
sa ta whaapea uia i le taimina whaasawa, i le whaasilisilanga o polkalam whaapea e. O mea lau mea panalangi. O masania tātou ai o le sasa, po le fue ai, e tali ai o ai, mea tātou o mai ai. Ia homeworks, ia po whaataita inga. Ia sa Talofa i la whaataita ai le ina watu umai le vai aso a e tasi vai aso e whaataita ai le persistence coaching. Mon mea tu Savelina e lau tama le wase fululua tausanga. E le iloa uno noa se vai. Talo ai o talo me ana la ititi e o mai le ana le whai arpol kalame o te le tau mawhai e tu uai e whai ona se vai. Ai sa whaile o te le la wafa atali o e le so ono sa ai le e wha atali e le no ino se e vai. Ia da tau te le whai, au mai tango e whai. Ai pe o le Taimina amata le persistence coaching i la utama le wa fitu tausanga. Ia na amata mai na maorpo kalame o lai tolu tausanga. Taimila ne e wapoto atu le e fitu tausanga ino noa se vai. Na ilo o le e se funulua tausanga. O nala le na amata o na whai ai le coaching po le ta au le upu fa Sāmoa le fisosoani pe. Po le ole afu ile pe ole ono sai te ono sai te sosoani ina ia o mai le na to mai mai e fai ia ma e se ava ai nei tato alum fa na o tato struggle pe tato te fafinga ta ona fai ia ni mea wa o le tato matutua o le si fai te inga le Savelina o le fai ngor fuspa o ta avale. Right, awala la fa na ino no fo mai tua pito tua i no fo e tolu e to te tia 5 minuti te tfata le taiao o no lai tau tu le fusi pa o te tono le fata tai lo no walo no fo tua le taiao o no fo la Malaysia o tolua mi to te 5 minuti o tau su ele mi to te tango ato le si o le isi fo i lava inga na me whain whaonga ai le fisosoani tātou mātua. Tātou te fisosoani tu ua wanoa i alum whanau. O nala a whawhinga tāne, o nala tau whai ani whatau nuu pe whai ai lātou. E oso fo i le, pe e whali li i fo i lea pe a whiu e whai se mea e le mawhai o nala tau whai e mo mia i la le lango ma le fisosoani tātou. Ai awale whai e tātou mō lātou. Ona e fia vai lato pe manu malo pe a umono fai se meo lai o umono lato fai tu so le ta wala le fa no longo atu o tato we fa ta i le ta mai titi le fai ngole mele ma le mele i ona tu ava no le ia o ai le to mai le i lona time o le sa onga le ana o le sa onga tono na Savelina. Ai mai se ato mai o ngā ruenga la i ti tātou te le mawhau mawha e ona lewa tātou mātutua. E ai alum whanau la i ti pe whapea lai o e whai lato ofu, o e whai ofu mantai e le tulo. Ai pe o mai e usi se e pito i luman me tauna pito i tua. Ia o le si vaenga nao, ia na whase fo i tai aso ia le usi se o ta ofu. Ai le o wata o mai de polkalame. E paua nao le me ngata i le lo tamititi. E le malo si tele la tau mawhau pe o tātou. E awala ni i tātou whaape atu. E ora upu tu sa Savelina ni masaini o whaonga. We vai lo whaavale valea te o. Pe o le upu ale ta o le whaavale valea. Pie lau le valea o whanau. E tele toi loa whai sa au whai whale lo of. Ai whaonga ai le coaching e te fisosoani whai ai. Pe al pito i luman na na wau i tua. Ole no winga ole whaonga ngai tātou ole upu sa o e whai le tamaititi Ele ole pe whai le mui. Na, e me se ale upu, wata toi mawhawha wasa whaonga whai ata ita Savelina i aso ia. A me se ale upu ole, e se whaawalea, ole whanonoa, wata whanonoa teimi ni. Hawha wata toi mana, ona sa ta whaonga anga fhoi. Sa ta whaonga anga fhoi i la ta whanau le teimi fhoi i ta tele i lua ia. O le si vaenga a o tamaiti te o lato moenga
ua wheala mai le tae au te umuenga. Ia e le tai ona au sia e le te umuenga le tamaititi lalo le walu tausanga. Ia le tātou te umuenga e tatalu atu ta whaali i vai atu. O la e le o tau ia ilo ta mana o i le te ungon muenga. Ia o le si foi o te ngia na whapea. Wai wai le te ungon o muenga e te le. Ai whaonga i lai i le coaching po le fisosoani i aloma whanau e au sia le mana onga lai mana na o ai. Malo, ai o whaatasi ala ma le ono sai le na e tā ua a wai le mwhaina na whaipe a le ono sai a. O le lava le ono sai a tātou o te loa ia e le whaingo whia wai o ia tā ua Savelina. Le a tā o nei ta whaatau a tā poloka le kiu o whaatali tali fo le e ta te le lopo lana me whepeo ta whaatali tali o isi wha e le pu o le ta avale pea oso le ita. O le siwa inga Savelina a whapea le leile persistence coaching po o le fesosoani e te leina o au ina i ta maiti le mele ta o social skills ia po o to mai e mawhai ona feso o ta i ma le isi tangata o te opla sau whaani liunga o le social skills e te le o to mai anai whanau e te tauona tato o au ina iai e le otomiti ale i loa le tamititi le tomai e la le tomai le ta o le waiting then tatala noa ai o a whateta inga tātou whainei mā ina i alum whanau e te le ilo whaatali o le whaatali ai tau ai maua esu esu inga o tamaiti lalo ta i walu tausanga e le iloa e la tau whaatali o tātou e te tau ona model pe te taona whaataitai i ai le me ta on whaatali. O awhi o tātou fo ia mātutua e le leifo i tātou ia mea whaatali. E tau solo mone le. E tāua i o le sivaenga nai ia whapeo lai whaatali tali ta mai titi tāua lo tango praise fo i lea pe te tango vivi i wapea. O ka se le leo o e Savelina wa ilo whaatali nai te whaatali a mo e umolona whaile turna lea ia o ono tu sa pe o lai aluato e lava ma le coach ia i loa i le tamaititi le mea ta o le whaatali o nona whaataita inga e ai le o pera o lau whanau Savelina a whapea le wata alo ia lo tama le sfulu lo tau sanga pe ta alo i se mea ta alo ta avale mea ta alo ai sau ia luani le fitu tau sanga sau whapea mai Mama, o lo te mana o ta avale la ia wasili. Tu sa la sa masani on o whaiatu. Sole, avil ta avale ta alo le tama. Ai wa au ina mai por kalame. E le mawhai ona i loa e la ititi whaatali. Se pea whapeo taimi umai sa wai o te tango o mai le mea ave iai. O au la te whaiatu o ia whaatali. To e 5 minute o no o atu le lea o le mea ta alo ia oe. E tu sa lai awa o ia le ai lai te tahona e tahua i or whaatali awa le lau tango atu nei au mai le meta alo le sa ta al la Sāmoa mua o ia le tamaiti matua ai le te tau e ia o na whaatali e veilai e awa o ina ia ma a alo fo i le a onga e le tangi fo i le mana o i le mea lea mana o i tamaiti e le ma e whaingatai o na awa o le waiting po le whaatali tali Mana ia, e iei vaenga ia ana o lea pe e wholinga mai e ina i tangata i e fia le stala i le pokalame. Ia e se i mai ona ta watu lea atono se awale so ta ia tuwai ia ana fo i lea vaenga. Ai e sel ta ua. Ole mana i fo tala noa i o ana. No le na whai ma whata i ta i lana ia fo i whanau po o na alo. Ia matatono lo na ainga. Ia le laia tangia mai ma ua whaingofi o la le se i ta whaasolo malvaenga lea o le ale le swinga te le lava mai le taimi momo o ma le taimi nei i le whaanganga la vaenga ia ana wai mo ia le wa e ta ua e sui wa poto atu ia le li le titi le whai ia la le ta ua ingoa le angalo te lo mai ingoa tamati e pe o le vai atu o la le te lo le swinga wa iei ma le taimi mo le taimi le nei na wo umale
Pokalame le mo ulua. O le tala sa Savelina ile taimi matele o e pokalame ia o le sivaenga le ona mavevisi ma mato ainga o le awai fue ia ele alo lava ile vaenga le o le fue o e mato ainga o sia fana o la iti ia tate fue o ile tele o taimi e tele o taimi ti nga ilo taulu ona e me se vai veli e pisa o ma a o taimi o mea ai o le tāua e tātou ai ngā Sāmoa, le no nofo le leo tamai i lunga laulau ai, e me ta o table manners a vaenga whapena. Ai, i le porkalame, e le mawhai le tamai titilai titi o na nofo le leima, e o ai le masaa o me lunga laulau. O isi mena, a wafo o isi mena sa sai tātou i aso ia. Sa o leia. Pe ha umanena, ai mo masa asa uma ia, ai le mau esu enga, ele pei ma fau tamai tio tātou ele tele se mesi nunga lau pea o te lole tu o le suinga te lea moa o le malama i le mafau le tamai titi o le au mai o lo mafau leo toi titi fase fulu au mai whapale ni le mafau le tamai titi fitu tau sanga ua whaingo fefo i wasa lea ini matou routines Savelina sa fasa pasui sa tele aina e fue pe atu ai ona o e momoe aina wa amata fo i routines ia wa masani latou e o wa o latou ia wa tale taimi e o e momoe wa o le sisuinga tele Savelina o le vaenga lea pe ala fo le upusa tu low o ba le sivaenga le na mato e fasi ia la o whanau o le pe ala fo upusa e tamaiti. Au le te le o le vaenga o porkalame e tala noa ai awa i mātua o mai whet porkalame. O le lato fo ina ia lui tau whe mai e pe e trigger pe e trigger lato pe a palaua vale tamaiti tu low. Ai ona la taimi le matua i ta tamaititi. La foi lo se upu te lea se upu sa ia fasi loa e mo porkalame e fesiri mai do vaenga ia na kini vai na porkalame ve mai e tau telefoni upu sa pe atou feita ia mawalele ia e fesiri mai a mātou ia wa mafau e a fatu e taimi e la foi le pe ha o valo taita ve mai lo lato e tutusa le mal tamaititi pese me foi le e mapu ia le sawi fafo leita ia wale toe mafala e lo mafau pe a papea wai e le taimi te vai atu o matua i lili al tamaititi leita la folo male upusa i posto na uso posona ua le toe o sola so wita pe a ona la wata malama e pe feo taita matat i feo lola ia upu e la fo tamaiti e lai lo upu tato te faunga moi ia e peo nisi na suinga ai me se la vai sio mato ainga Savelina wa ia ma wala feo la mai Sāmoa ia e paua meno tawa ai ole sasa lava ia e wo whaftaile li mo ia awa noa ia ele ai ase so tātou ele isa saina wai ia e pau lava o tātou lava ia na turan tātou ola mai ei e pe o le wale sasa e angale sasa e whaatonu ai ngiaman tua le fu tātou mai nei atu no e se fo ia la tau ia male soifuanga fo i o nei o le o tātou iai ia ai ese la le au ngā o le whaalongolongo atu le polkalame le ngata e au ngā mo le tamaititi ai pito silo na au ngā mo tātou ia mātua po o mātua i le wa ainga o whanau ana se itase pe se pai ia le pokalame ia na toe fo i mai lea whaawau le tātalanoanga nei tai au ma lo lava
Tau Pela vano tau whaafonga mai nei tae au, i o lo talatanoa atal pol kalame o le ina i laua tina mata mai tai, o le po kalame o lo matalanoa atu ia ma le uso ia ana whaasolo, o lo o tatonga lue nei le siufonga lau mua. O le maalie i o lo mata upule ana peo na whaalongo atu iai i pela na ta wai social skills ia atono to mai fo i o tamai te le mawhai ona o pe o to mai o anga fsota ia to wai i le isi tamata ma le isi tamai titi o le lai e mana ia i le whaalongolongo i lau whaamataalanga waenga i o nau e le te au mai e whaataita inga mai te tonu lava o lau a inga wai e pe o ni moli mauola i e whaingofi e o na talia ma mala malama i tangata o le sila waenga wa o isi tangata po isi tamaiti e se le ava ai tune ia ta alo whaatasi mai isi tamaiti se i pe whaia ina lai se ta alonga le whai e te vai e fo ina o te le lopa la sau whamatalanga i vaenga ia pe e au fia i fo ila vaenga i te tono pokalame le na e mo i so ani mo mātou ne via mo po la tari e tono whaia. Savelina, e sen maali o vaenga le o melta pokalame o le tele o tamaiti, au le tele fo i o tangata matutua, Savelina e mo le vaenga nae, e whaia inga loa, vele ia pe tongi, va pela o le piliaki, ve atua tongi le kiwoi lea o feita. E meile i along whanau, e i fo i along whanau e
le mawhai ona whaia ina, e tāua ia la tōn manu malo, ia tātou mai whiu manu malo, ma pēr tā alo. Ai o le whaia ina o le isi lea social skill, e te tāwana o ina e tātou I whānau. E leo se tō mai e leo se tō mai o tō meti a leilo e le tamai titi whaia ina. E fua fo ila le whaia ina o le tamai titi. I le wa ai atu I anga o le tangata matua e whai pe a whaia ina. Pa te tainga la o au a whapea e whai se matu ta alonga po se board game ma la whanau. Ai te ewo whaia ina o wita fo ilea tongi whafole. Tongi whafole ta alonga. Ia. E tuputupu ane fo ila la whanau. E le iloa au fo ila ta alonga mai sita mai ti whafoato al mato si o manga whale ainga. E mau fo ila la ainga na e whetangisi e whaani lii pe a whaia ina. Au le tāua ia o le vaenga lau le homework whataita inga o le vaso mua le whai le play. E whaatonu ina mātou a whapea e whai le play a o se taalonga la board game po las taalonga e le manu malo man whaia ina. E te taula ia mātou ona mātou ta alo ia mātou whaia ina. Ai a mātou whaia ina la e te tauna e whaia ina le lei Foi lea e te tauon a whapera o ta whaia ina e te whapela ia. Ia, toi whai le lope te o malo i le. Tu sai te fia pe e whaia ina. E tu sa lai te tango e moro la tu le tamititi. Le ai la le e te tauon a whaia ina whapea. Ai a whapela e te whaia ina ai e lafo se upusa pe te ita. E matutuane fo i la alon whanau. E o ai me o ai e le mawhaiona la tau whaia ina ona fo i lana wa ai atu e o so leita o tātou pe a le manu malo. Ia wale wai whamatala wanga le ana au te lo le tele remote po ki o TV ai ngai le male pe whaia ina talo ma au e tapua ia. O leo te ma whaulau whamtalanga le e no matua no wa ai aso ai e whai le pele swipi. So le lo matua e whai ina e whai e sala lau solo pe paole o le pele pe o le ita fo i le fia whai ina. A le ala e selma nei o lau wha manga ana nei taia. O le maali e sa vile ata mawhau nei atu in mato ai ngai tua wa sa ile lau pili atia. Te le o lau wali e whanonglongo mai nei o anko sia. O te le nanga ui e ti o mato pili aki. Wafu e fue le toi ina wai e tu sai whaia ina loa tongi le tiua. Ia a loa talo mato ina a velo lau wai kai o wanga ui. Ai ona o le loa whaia ina o le lema whai ona whaia ina e I upu I te whaalongo ta te whaalongo ai I tala noanga whai mai e so o umailan tamale I taleanga pia whaia ina. Ai ona lao pese saiko fo I leo lai tu wha solo mai ai te tauon tatu tau fia I loi I. Tama whai ona awa o I tamai time whai pia whaia ina ona se tasiuto mai e le whapea na whananau mai malato e te awa o mai lato ia tato. Malo, ia o lena e tā ua nei ia stasi o tō mai ele I whanau mai malato. E eni tō mai fo I mwhena e tala noa I po I si vaenga o lena whanau mai lava malato. Moni Savelina e le vaenga o polkalame e o ai le mele ta o te no le lava sila fia fo I le tato atunu I lato I lava tō mai ia vaenga o le temperament ia po se im foi se ate au Savelina I sau pasa mo po le natural tamai titi po le natural tatou tangata soifua na soifua ma feola mai matatou many personalities foi o ele ma fai ona suia e tangata I matutua e tamai te matutua ne wa sui e wa matutua na po tai tolus fun mo tu putau sanga ai pe o le esenga o temperaments, po le esenga o winga, ma mionga, ma natural, o tamaiti matatou matutua. Ia, te Savelina ni ta whaasoi tua I nisi fo I o aonga sa e awa I o e iwa, ia au tatonu na por kalame o Incredible Years, e vai lai vaenga e wha, e whaonga ai models po figures o la au, tu sai whamatalaina I la au, e wha la au e whaonga o le la au o le palm tree. Ia o le la au o le rose bush. E ta au fo le rose bush. Ta o le sila au o le topiary tree. Ia ma le la au o le paina.
Ia, e uma foi la winga o la awia, e whaatus sai tamaiti ia whapela o la utamai palm tree, ina tu whapela ia. Ia o iwa o ila palm tree, e fitu tau sanga ia. O le palm tree o tangata ia, Savelina te whaatus sai na ia tasi. O tangata le fia ia e teimi uma pe e fan, e tu sai, e le alu e whai se mea se ilonga se me whai lea e fia ai whatoa o le lātou ia moto o le whai mea fia let's do it the fun way o tamaiti lana ta te fia whai tamaiti tia e tamaiti a wai e whaingo fia lātou e le whalongo tāpe le tinga e fwoi leulo wai fia lātou e teimi uma o le la aulona lua e ta o tamaiti e rose bush po o toinga o tamalaya whaati ngā uru. o tamaitia e manana o a lātou wa e manana o e tai umai lātou a whaiwhai se tālonga e manana o a yellow whali e pe e manana o to be a leader e malolosi fo ele lātou loto e le popole ni tu la fono po ani pe ni tu la fono tālonga e le te ona fono tamaitina i tu la fono tu se fe mai le ai e whai a uia tu la fono ai o tamaitia e paua lātou ia o lātou fo ia temperaments ia e whananau mai ma lātou le telen whaongai tātou le upu le fia poto oi so ia mai se o le fia poto tamaititi e te fiu e whai atu e ala fo e whai mai alona ia o le moto la tamaiti e la le rose bush o le let's do it my way tu so o mea umae oa o le topiary tree Savelina ia topiary tree le lalo tā ua o te lo tā ua e tutu sai vaenga e tamaiti tangata fo i e whatu saina lai tangata matutua e tangata a whaini fono ia e naua e awani tuai tu sai pe 5 minute wai o ele manana vaenga fo ele o le tamamu e atua a mata se mea o tamaiti fo ila ia e popole a ia tamaiti e mau le topiary tree tu sa a ave ei se ngarwe ngai whai it's taona in detail it's taona tusi umai lano me it's taona whai ona e popole fo ile mai e hi fo se si me whai le 5 o la fo le me le whai le ona lai o tamaiti fo i e mawal anxiety e tamaiti e topiary tree ona e popole ala to ia e le lato moto whapea e te taona whaile mea sao a ta alola se ta alonga le whale a ta alola i se topiary tree ma se rose bush tree e pe e clash fo inga le tama ia pe e fete e nai o nala e aluatu lista mai titi whai mai sui umai au ia tula fono tālonga ai aluatu la topiary tree mai le ai o le tula fono sa o a lea tu sa o le isi le mafu angai le ona misa ta mai i te tono o ai mana ia tusa o le te tala noa mai a lau te mawhau le toa inga po whea le nai tā ua i vaenga lea a ele mele te la vela a lau te mawhau isi tangata ia le se o manga ta te iai po tono lo ta inga po la toa inga la au le iai po atu ono le fatus tu sai vaenga ta itasi ia wa e au mai ia wa fo ele va e umantu umailo le homework le vai aso lea e te alo e ilo po ai tangata le te tono lo ainga o ia vai ia o le mahali e pe alo ne fai le homework vai wa te whapea sa ola le tiola a whapea tangata o le tato la muli o le pine tree ia po le paina ia o isi fo i o tamaitia le ta o tamaiti le le paina le paina tamaitia e whaalongo e te whaiatu e le tali mai tu sai e be relax ala to i taimi e tai tutusa ma le palm tree le paina o le ato ia moto o le let's do it the easy way ia be mana o ala to ia whaafengo fia mea uma e le se me e tate mawhawhawa ia i le te mina whai le mata upule por kalame o ta mawhawhawa i tangata matutua ia tātou Savelina
le ti ola e tanga tolo ta inga ta te lo o le fai yanga to say e tuai e wai loa e tangata mai ia langa e tuai mai ai fo ia tuai mai ona la e paua o la tau to say le o se fai yanga o le e paua o la tau natura ele to say le o se ele o se meleanga ai o le au ngai o le mawhemala mai po ai tangata ni te tono lo ainga ai mai se la pea whapea e ese fo i temperament o tamaiti e o lau whanau e maua umai e sui filo e whainga tā fo i lana whetu na i mātua ia pea whape ese umai tu sa lau le aunga na e ala ona kilivan mata upulea ia target ai pe e work around ai pe ngā lulu e mātua e whaafetaui tu sa pe whaapaleni ai ia awan i aile ia malama mai whaape ia ele tioa whaapea tu sa pe e whaapopula ia matau tātou o mātou i le vaenga e leona misa tamai mai se e leona misa ai mai se pe whaape e sau rose bush ma sau topiary tree o lau whanau o lau tamaiti matua e topiary tree o lau tēnei titi lona lua ia e pāmpe pain e se whai ngofi e wede ta te whialu ma avi me a mara ula i titi la ia e whilam la lua ia nai teilo e loe sa velina o lo te ata e isi vaenga i o whaasoa mai le pokalame mata o mai o le wha mai le isi o la mai mawe pēna whaapea e pine tree umalana whanau ia e fo istina le ta o mai o ana grandchildren palm tree lesi a rose bush lesi ia malo fa Talofa ta ia makirita mona le mam to me o kilan ia mana ia e pela le ole mana ia le talano atu ia le fa so mai tanga tu nai o fiana le ia o tama le o fe ale weta o mai fo ia vai ngale tono lo ai faftaya ana mole a mai o fataita inga le au mai fataita inga o waloma matatono lo ainga fengo fie foi ona momoli mai le fe au a mai sel ta wole o le neipol kalame o le malama i winga o le tamai titi ma le tamai titi ia atona la wala le tautele toi fasia i tamai ti ana moni le ele tamai titi e te fai atu le rose bush ai fai atu nei ala fai mai ia o isi taimi o fia poto o isi taimi o leva along o isi taimi o lai tamo fai le rose bush e momoli mai foi lana ia point lana ia lai fa pe ani lai sa o ia ono o le tua inga tangata ai e tamai ti e uma me fa a wai ma fai ona e ma fai ona e topiary tree e toi rose bush to say im fai ona fa fe loi fa pena la tamana i titi e maua uma me fa e ma fai ona maua vaenga le au ta ua foi lea o le fa soa e malamala mai tātou i le esenga o tamaiti po le esenga o tātou mātutua Mamatu Savelina e ala ona vesi isi urunga li i o le fiu o tina e tatope atu ia e sa onle e fiu tātou e mana o i o taimi lea ia lai fai malia fai malia tamale e sa olele ia ma le isi me o le isi vaenga lena e o mai ana o le o mai o misa i le tamama le tina ai le ona lai le o malama mai vaenga ta itasiene e o mai ese ia winga po natura po a mionga fo i o le tamaititi ma le tamaititi ia ai peta o ia o me malosi e le tamaititi o me vai e le tamaititi ai tawala ona malama o mai e lunga o tātou mātua le ngā lulue a ngā e mana onga o nei tātou whānau an Marisa Valina na o whaasoa fo ina i o mātua o le whaalongolongo mai i le esele e maoa e le ese ngā tangata Savelina o e le taimi i tālo tina e lo tamale e pe o a matana o ise whatita inga po le lotu alai no fono le a pe ai le se mea tupu na o whaasoa lai ai whapea o whamata lai lei o le ese ngā e tali e a e te fiu pe umane o langa o e whai atu
e te whiu e whaatope se tangata wapela. Awa o lau toi ina la vea le pain ma le pa. E le ango fwe le nofo le. O ma vaenga nei lunga leitu. Pa so ato e lai whanonongo mai. Ai o le tāua i o le vaenga lea wana e te sila fia iwa i e tu isi fo i tu ainga ia ai na o le whae ki li mai porkalame lea. Te lilo pe te lini rose bush o whanongo. E te rau vaenga i mahuta mai. O le leo pisa mai ala vaenga le au rose bush na le Le fia pine tree matangata. Fia pine tree, to e palm tree. Mana ia. Ia. Te opo lava star taimi sa. Ia, o le ina i minuti e te toe ana e toe wha mai a maisi vaenga ia na e tāpena ia. Malo whaftai sa velina vaenga muli o te lo lea so o toi se spoka la me lumana ai a mata tuai o le upule ta o le validation ia po o le whawinganga pe o superpowers po o malo si anga ia tātou te whisosoani tātou whanau ina ia i loa langona ma whaanongona lai langona i tamaiti so sai e tātou te whaingoa ina i langona o tamaiti lai langona i lea taimi ma lea taimi o le validation sa velina e time e sirena whaima watu whatai ta inga e whawhaingo whio na whamatala e time e whatangi se tātou whanau o mai a tātou mani la tau whawhita auli e la taimi tātou te whapea toi. O nana mea te tangi ei. E te whi we whaatali se tali mai le tamai titi lea la i titi. Tu sa la i le porkalame e li liu le fesili so oi tātou. O la mea te tangi so e li liu la e le whaongango le validation. E pi whawhaingo whi la pe whapea tania i a tau se whai upu wha Sāmoa e whapea lewa e sa velina la te tangi mai e no whaatula ia. O isi taimina o lo nofoa ma lo whaonga ina o leo. O leo empathetic voices. Whedea e te langona ina, langona i le tangata lai sau. Whapea, Talofa e. Lena o sau whaatu lelelei o lau validate. Oia mo i ai. E te tu umai lalo i a tutusa man langona o tangata lai sau. Whapea lai whatangi sina i tatu whanau. Whapea la watangi mistami titi ona wa avele isi le toi e masani an tato whapea atu. Se i umonta alo tato te ote ma tato to mawhai e fofor whawhita auli. Au le tāua i o lo nofo ma e langona o tamai titi whapea. Talo whai wai whanoa wa ave e pai mala whai lau toi. Nai wa aila e o le sui o e wave fo i ona umaletangi. Pe vai me tamiti lai te langona ai. Ia. Fa te ta inga lai la whanau sa velina i le taimi o tele i aru porkala me sa tele na whatangi si me o tawasanga tu ote. Ia. Ai me sa la pe a wa ave lea li la o peni. Na whata e na le ta se peni. Alo e sueni se peni. E ta te ita voi lea. Ai talo ina whait porkala me ma li e o lea so momona o le vai le homeworka. Tangi lo tendi tilo na lua. Tangi ama susu masau. O tang lo fatai tai fatu. Bo va ai tuai lo mafatia. Te nona te ale tangi ata fa mai. Mam na me wai fai mai fa pena. Be fo vo ile e fo le va ai mai la tatali atu il nei taimi le. Wasui mai le otele na ote momoa. Wasui e tau vele fa e ta oia ya tatou foi le olanga ya so uma tatou matutua. Awa ta sau nei o ta fai atu pe tamana watu nei o ta fai atu lo to lua e wata le lava. Ai fa pe me la lo to lua. Ta te le lava uma e va ve ana o solo taita te wata. Te wa misa. Ala la tali e te tauna fai. Ai ve la e sa wale lava le te fai atu. Ia walu lo waso. Ele e te tangoi match le whawhetau i le feeling. Pela o tamaiti ai whtangisi o le mawhatia i o alum whanau. E le o i loa fo i lato langona. Te lo lumana i tata no fo i feelings po emotions o tamaiti i tā ua le wha ingoa ina. O isi tamaiti la e whtangisi ai ata whai ato ai la. O lana me te itai. Ai wha mai. Te leo ita. E te leo ita e le oi loa la tau wha ingoa le langona.
tele o alum whanau e pau ale langona e whaingofia ona whaingo e lātou o le fia. Malailo e lātou, oh, I'm happy, o leo te fia. Ai o loa ina whetangisi, e matua i lost uma pele i loa uma e lātou whaingoa langona. O le tāwala validation e te tango i whaingoa langona lai langona e lātou. E lisi upo i masani o na tātou whaongaina pe a tangi tamaititi pe a e te whaali. Pe o le upo le whaali. O le ana so soani maenga le ana. E tamaiti e te whai atu loi ei. E te whaali. Tili lon te whaupo por whaali. Ai, tu sa ole a onga mai lava ia el porkalame a whetangisi pe whaali. A whaali la tamaiti. E le work la le validation tu sa ele mawhai ona e tango e validate te tamaititi fo ile o matua i whaali ia tu sa i sile alo whaatalitali ma e nofo e awa e te whai se tala na olo nofo ma e ona ele o langona e lātou au tala lai whai atu pe a whape wa whaali tu sa e tau e tātou wa flip le led o le mawhau o le whai ai e tāua ia pe a whape i se e tuputupu ai fo ile o mai o tamaiti e te tala e fo ile wanoe o mai e whaasoa mai lato whaafita auli a tātou e o mai whaapea mai se ai mai se apea tutupun whaafita auli le haonga e o mai whaafita auli ai awani toi whaasanga atu la mea nai le tango e tu ile ngutu ia sao le lea na lo le whaawau le misai o lea o na ai tāua o te ilo ole te le o le topic im whai on ta whaatoi whaasoa i se aso lo manai ai ona tātaimi. Io e mo ile ana whaftai a o lo vaenga fo isa e tala noi e le o tele lau au ili vaenga ia e tu sai ma pepa ia na e tāpena ina no winga mwhantoi fo i mai ma toi whaawau ma toi whaamatala tili ia e ona o le tam whai tuli le taimi ia e pe o le mafuanga nā mo le sila fia lau whaafonga ai whaftai te leo talitonu foi ia wai ei foi sao ngā moni si olo mwhain whaafonga mai ia e whaftai foi la tau leo lo mwhai lawan whaasoa mai longa le tatou Facebook ma le YouTube ia tau manatu mau tau whinangalo ia e whaatatau foi le polkalame nei tai au whaftai te le lawa le whaasoa mai ia ai whaftai foi mai la tau lo mwhain whaafonga mai malo foi ana i le whaasoa foi o loutou mai ma lau sila fia le vaenga lea ai moni ai ia o le hafa wau tata po kalame nei o ina i lau o tina matama i tai ia e whetala whetau i fo i le wha wau o whaasoa i o nei vaenga ia so sani nei o tata wainga moni lei whaftai la Savelina ia whamalunua te foi pehau i se upu a lesa ua sala i lau whafonga ia te loi ai nisi o tata o whafonga i sili ato lato to mai i vaenga o mwhaina whaasoa ai ia ai whaftai fo i le so ani mai foi ta pokalame Savelina nei awa uli manuia te fo ile fai unga le vai aso pa ia male malo tata o whaafonga ia malo whaftai la ana ia o tata pokalame na ina ila o tina matama ita nei vai aso ai toi mau fo le whaupoponga i le vai aso fo ai whaftai te le whaafonga mai Si ufufonga o le la mua
Manatu le mafutanga o emabu o emanatu amaita o tu mawita ilo fatu Sao se aso, tatoi fiava ai. Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu na oe. Tamo sao songi Mana tuai Usue e fuli mai lo tua le polona tale lava Afai olea la upele Ufatu ahulu fi
La upele sola I fanua ua I so ai le tau tai to awe le laua manu ua sola I fanua ua I so ai le tau tai to Sia ita e nei mawhauwhunga Te whea la I foe Le ai se wha moe moe Ua o mana tua oe Ua no ule anga I la ta ua mawhutanga Mole mole la foa ne I fonga vaa Whaamanga loa u Wa o se ole manu Ua o le vaai ingalu Whaamanga loa u Wa o se ole manu Ua o le vaai ingalu A o oele pele Lo ua u Sau se I e Fai mai Pe moni e a ole nei alofa
sana. Ola tuol tātou ainga. Tamalilei whalongo I upu o umana whaiatu. Rau whaasanga whaia onga. Tau mawhai awal whaavai tele. Tō anga whailau te talo I le tua I aso uma. Ao malipo. Le whaatasi le tua maoe. Tātou pese. Alo I o whaivai a manuia. Aua e te loto vai pea o mai whaina tā. Lua te whaatasi ma le atua I so o se ala e te uia. No uatali ia e whalongo mai I laune upu o le awhai. Ia e nofu sauni awa e te solo muli I lau whai unga ua whai. O le lalo langi nei e tumu I mea masi e te le wha o so songa e vai ai o langona. Ia e loto tele awa e te fefe aluma le fia lo uatali e manuia. Alo I o whaivai a manuia. Aua e te loto vai pea o mai whainga tā. Lua te whatasi ma le atua I so se ala e te uia. Lo ua whawhine se I whaalongo mai I le maupu o le awhai. Me e manatu mama I loi matau lo tina. A o e wholau I le vasa loa loa. E whainga tā o e malua I le ainga nei. Lo ua whawhine se alofa whai le lei. Ta ai e se lau whala tu e se le alunga. Whaamalo si mai se ia o I le taununga. Alo I o whaivai a manuia. Aua e te loto vai pea o mai whainga tā. Lua te whatasi ma le atua I so se ala e te uia. O mamanga louso alo I o whaiva I o rulu maka wholau lo wha moe awa le kaua. Ia kolo loko ia manga kua lo ku I le muri papanga. A makua ngai a inga ai mai se la whanga. Ngofka kalo kapua I whaaloloa le ala. Awa lau savalinga nge I kuia lo vai se maa. Lau se whalongo le lei I le au ngangi a mama papa whaukuanga e whai mo e kua ai mangu le whainga malanga. Whalongo le lei mai manga kua alu maamu ngai ka makua. Au e ke whewhe loko ke le o e le lupe le a whalele. Ki ke ele fili ki ke ele pia. Kango e sapo le mangu ia. Ko anga le loku ko anga kakalo awa nge ngalo la kuspa ia. Oi se sale te awa ki kangi ke makaulai le kua le langi. Whaamaro si o e le koa. Kau le kaua mo Sāmoa. Ia wa ke le ngā whaukuanga ke o loko manoa nganga. Ai sau e ka whako whai e kuia o pai o whawa. Alo I o whaivai a manuia. Aua e te loto vai pea o mai whainga.
Tau sale malanga, fataya imay oleanga, sa ili o sa file mo, e ay ngaya mautu, wow ilone, wana o e tama, alue ile au malepo, mo sa manuia, tele aso. Ala tatu amata tu sale longa le tu fa sale le ang so le man e o foi auta tau le man tu al fa so longa no una io pe na le tu tane ale tele lo ilo ya le la fa uma me so vai en tatu me ele u polu i se ya so le vayas ya po se as for ne vayas o pe alia vai na u mal tatu tal no al fa so longa no isa va ile tu le o so tu i maota tafua manu ne sa pa te pa so le pololi ia peto o lua peto tolu ia nei tangata o tatou tunu fa mai sole fa fe tai mo fa solo ngonu o me nei sole o Sāmoa ai le lo fa solo ngonu nai tu fa oi ia na sa nga fula mai oi sole o ta fia o tai lo ai fa solo ngonu nei tu na fa ia e tu sa umatato ia fa tai foi fo ngal malo o fa tu ai fa sino no voi ngonu te la tua ia tu si mai le ngonu papa puleia papa sa tau ia e panga foi songa o sta mai te tato ia wo fo ia mai lalo ia fai lo na no ia fai la to fatai po ia power songa ia tolu val lima lo fa tas tolu val lima lo fa lo
Se e whaatulanga ina mai la amata tu sale longa. Wa telefoi pito nu o sale longa. E nu unai to tonu. Ia tatele ile lofu ito ia taule silfie fo inis. Ia fa solo to ale fa sale anga lu atua ta milo le si tu taula va ya sau. Ya o tatu leina la le talatu. Tolu vol lima no fatas. Tolu vol lima no fa lua. Pena fa yatu. Na ia ila to sa fa pe mai so le ta wo ia le fa solo no mato lo e fo inu ile tula. Ma lo so fua Talofa. Alo. Ma lo la so fua. Ya. Sasa ai. Yo. Oi, ma lo la va malo si. Ya. Ele fa ngofia. Ele fa ngofia se la fai. Ele. Ya, olha amaka. Ya le. Amaka ku sale longa. Ya sale longa. Sale valu. E fia no sale longa. Fia ya. O sale longa nu akoa ya opikongu e akala pikongu kele. Ya se em fai e mo sa do te talai pele. Ale ai le faina. A tu ile si vaenga. A fa wa la we. Ya. La ku pikongu a se ka ku sale longa akoa. Ya, ya le. Sale longa. La ku sale valu. Ya. La ku Iva. La ku inga sapali. Sapali. Ya. Safakula fai. Safakula fai. Fonga poa. Ko sivi. To sivi to am fanga malo pele. Le ai. Ya mani ele to sivi fanga malo. Ya. Ala ko sivi, ala ku fanga. Fanga. Yo fanga foi ke piku. Asi ya peka nga fanga. Ya, le la tu pe vanga le una famtala mai pito nu. Ya. Le. La ku nga salimu sasai. Salim sasai. Oh, iya. La ku sai pipi. Sai pipi. Ya. La ku lo ya sanga. Sanga, Ya. Kau aku pua-pua. A misi lano. O alaku I sasai lango, famalmarus. Iya. Ya alaku lo ya sanga pua-pua. Ya, o aku lo kele. Yang sopo I aku lo le iku kange. Ingai. Samalai ulu. Ya, pakamea inga uka. Ya, solo aku ingai. Safa. Ya. Solo aku ai lavale ingai fangamalo. So oil tamol fasale le pele. Iya. Oh, ya le la wa. Fanga kamaya uinga. Ya la mama la walu yo. Ya la ko ingai. Ile lepa ma vao ma. Sale ia ma ngai. Kalaka ko ngai. Fangamalo oi safoku. Ya. Malo vaftai? Ya, wale dei. Ala unga faso aku ni kayao. Tai la sa ai. Ya, manguia la laso, manguia lo ngalwen. Apa pe ol tu lisi mani fa pe le wa fol le mul ta ile fa fa no yo amai e fo. Sa. Ale telo su no le paya. Fa mata te maua paya el fa sino fa sa yo le tu le. Ya utelo ele maua. Ale la oficina ai. Lu la tai. Wa oficina nu la tai. Bo vona so ni motoris. Sa. Ya le ya to su to minuto ta le. Oliva, olea nga foi ol tatou famtele no vai ngani. Sile fi ni si matuale, sile fi alfa so no no so. Ya, le umale si tu, ya lo tata mi le si tu, o polu va so le. Po sa so fol. Ne va so tatou le na tolu lima lo fatas, tolu lima lo fa lo fa. Tai level tama sa italo fol valau. Talo folava. Talo fa mani. Ya, oi so afa. Talo fa tupui. Oi talo palangi. Talo falava. Talo fa malo la bala ngalulu. Ya malo fo. Ya, lele. Ya, ela aluaku. Ya. Ya o sale lolonga. Sala valu. Ya. O iba. La lo malava. Kalmala. Sapali. O fusi. Fatausi. Ponga poala vem tu sivi. Ya. O fanga. Pa ya le union ya. Ya, si o fanga.
Ia o luua. O salimu. O sasaai. O saipepe. O lango. A sanga. Pua. Ia ngā rotelole le bautele. Ia ngā paunga. O mea wa uroa uia. O le mamau na wai oi a. Ia lele i oi pai a. O kele i oi pai a ma le fula ngā i whaakunga o tau. Ia waftai. Whaftai lama astufue. Ia lele. Ia le atua. Ia astufua. Ia turisi wa tau manino ele. Ma la ia tele le. Tau whainga lang. Ia tau. Wa pio le. O ma le fo ile wa o te me malanga ina i o tanto ainga fo i Sāmoa ma e toi mo te risalafa. Ia. Ia on tue o tu lua ave le veni a ia o le pasi fo. O tu ia ona fo ile ta milo lo le. O tu temina ia wa mo fo il fanau ia se mara mala anga tu sai manu. Talofa. Ia also dieta. Malo dieta. O sten se vai poste no pol. Ora se vai. Oi. Ja ila sten fasalele a. Ole fasalele. Ja, saola. Ja. Quem sa fungi. Ja, lei. O salelonga. Ja. Talavalo. O Iva. O Iva ia o tono nganga ia paunga ngai vai ngau kelo inga isnu vai a fai vai sa ulu. Ia o laluma lava. E foi tafua. Tafua? Ia. Oi. Inga I laluma lava. E se foi tafua la lesitu? Ia e skafua la oi kafka kala kulisi ko sa lelonga. Oh, ia lela. Ia. Ia. Ia e sa pali. Ia o fusa futula fai. Ngai ia e alu yuka o fusi. Ia o fatausi lei ikai. Ia e la koi ngai. Il mele ia elem o yo. O fea foi. Le male a foi le a. Lo puloto. Le o le a foi le kale si es que solo pues na taile. Li yukai. Vaiola. Ia ngam tapel ele. Ia tapel ele nga o ka kuro vaiola. Ia o fala saulola ia. Fea foi. Maloi nga I fatausi. Alwe foro I funga poa. Ia o fanga. O se fanga nga ia la kui vai fai. O sai pipi. O lango ma sanga poa. Ia o va kele loa. Ia la kulo nga I samlai ulu. Ia alwe le wala I fea foi. Ia alwe yu kai pasamea. Ia va kulo nga Sakol pai, sa fai, fanga malo, lelepa, a vau, sa leia, sa fotu e alua yuka paia. Ia o lalo maunga. Sa maunga. Ia el fanga lii. Ia, la klol fanga lii o sa funga falkanga loa. Pasvalu, vaie, vai Kakvalu fangae. Sasina loa. Ia, a opo ma le Sole. Ma fea fo ile ngo. Le kui, le tui. Le tui. Malo. Le tui ma opo. Tai la varieta. La ma nei ala fa solonga na ma nei. Ya va tai. Talofa de Sivalau. Oli. Ya, Talofa. Alo, soifua. Talofa, mala soifua, la sunga. Ya, wa mai. Olo, manu ia fa tai, wa mai la sunga. Ia, le manu ia fa tai. Oi, foi le no online. Lo Oi, dalo, tu vai. Lele, estamos a vai, estamos por tamo bon. Ele, yor kama sa vai. Oi, lele. La, ola sa fa fong el fa solonga el vanga le, ese senga moi. O que le va no no ese mero que no foi. Oh. Ole ele que acabou la coisa de longa kawai ya sau. Tamino de si tu fasaleanga. Fasaleanga. Ya si sau. Le ku kan ya. Ya lele. Sale longa. Salavalu. Iva. Lalo malava. Sapapali. Pusi. Patausi. Pongapoa. Tuasivi.
Ia a oso la iuka e mauaila vai ola ma tapu ele ia leka ke o ai kai runga sami. Ia. Ia umanoa ia fanga so masasa ai, sai pipi, lango, wasanga, o pua, papalau lelei, le oso le kai runga sami. O nga oro le nga le vau kele. O te fsina tuai papalau lelei. O i tangata no foi. O la i kangaka. Ele vale popo. Vale popo ma. Mala vau tele. Ma samala mai ngai samala ulu wa alu yuka mau pa kamea. Ai alu le wala kwai sa ye yaso ia pe ai la ko le pasi e mai va venga o le ko kangi. Ui le yuka ngai la ko ngai meleile a o nga ma mo ngai va yola. A ku kapu ele o nga la ko ngai va ya akar me lo e fer pui mo mo la ka u pa kamea re yo samala ulu. Ia sa oi a tapu ele o le fia foi le ngol mele papalau lelei le fia. Ele ngongi uli o la ye kangaka la ngo foi. Oh ia le se no ma vai. Ele se nguma vai o le ngaka voya ye o le o si fiao no foi wala ko ye kai ngai le wala kwai nga wala kwai nga sa ye oi sa ola ia o malole pata mea no pa mea ya runga yuka alu kai ia ka usamara ulu ai no le maunga ia e mo samara ulu ka wi maunga ka rola ia le lava ia la ka usale aula ia umasale aula sa fai ta ko le pai fanga malo le lepa alu yuka kaule a onga vai po uli mele we ngela fa ngel fare mai a vao ia la kau mangase sa foku le fango ali alu yuka kau pai ma maka vai sa fungel le farkanga loa patu valu ngai ia alu la ngai kai samia ia e menga kau ave vai ia alu yuka le workele o le tui a opo ia o nga rua ko ia le va kele nga ia sia opo ia masia sau ia kauro nga seri nga o va sau e fiorolo ai uma pasi uma va to fangua ko pare ia kauro le nga ia sau pa vo ia o sau nga ka ia hasta yu sombra banoa le ole ai ngai o kuila o tuila o ia le ora kasi mamang ya se va ya terava ya se va le si le na lu ta ulon la to ai olona inga tuila yo si le to la inga yo ma tu o se fe la el tenele la lo no mo tuila fe ele no tuila nta olo la se va ponga sa fa la va ponga fa ya pon le la uta pena me matai la inga ma o fa ru penga u mal no le tuila a tu no matai me te ne utongi ale pata e va bela tala ya le pata tuila e ma nevo ya ava pe o le wo sa no lo fa mo wa me ye fi no ai ngata usa o le no lo wo e va ya mani le ta usa o ya ten fanga tongo ya talofa o le te vile manu mela consumer affairs ni ai fa mun mo le wa umanga ku kongor ki fongi sa vea malo ko kusi de kalenga ia ko kusi de tairi ma ya va ile mana ya tolu ane ia e ko me maloa ku ala kusi na tango kwa mapor kusi no ese ngol fatu nga e manisi o umatu sale lolonga sa pulu sa talafai falefia malaita o mau mai e sole wa tele e moi o foa papaloa sole sale tangaloa sale lavalu eva o Iva sia eva de i angwa ma sia eva le tafta fo sales ia vai o vai fala ali ai o ia foi vai o ia ai o como uia oi vai a fai o le lisi umale tu se milia male la me lupe normalava ia safua ai wanga lo ya o ka mai ki o ki pa ulam ka mai ki o sangonge ka mai ki ngai ya sa vo sa ia asa no fola tu amua vai saulu sa pari ia sa fotu la fai fusi
Ia. Pai, e mau ai foi mare fusi fa soronga kunga umalea. Ia sa. Ia. Tapu ele. O e mau mai menga. Ia. O le la tale iva. Ponga poa. Ko sivi. I wa kama sangiari. A ore tireng fa me afum sanga fa ngati. Si. Ia, o fanga. Si fanga. Sapini. Sapini. Ia. O lua. Malai la. O malai. Ia. Ai lo malai la. Salimu. Ia pia wanga kai e ngai. Ia, ngatai nal malos. O sasa ai. Ia. Sai pipi. Ia. No dia ko fio lo ala mai ko. O lango. Sanga. Pua. E mau ai le alang mumu. Ia. Le ala tele. Patamea. Sa malai ulu. Maunga. Ia pukau mana e lau kuri. Ia. Dala wet. Sale aula. Aula, ia. Ia. Puleu nu. Ia. Tai lu be molo sao. Ia. Mau wale le. Lau sunga ngo paua o ngo fai fo si de vanga ingi ku kau ngalo. Ia fulal fale ngo una tau le o le fo nei nei. Ku kau le lo fo fa le o upu Ia mo. Ia nga fo i. Kam fai per pa Sāmoa. Ia le. Tai. Kai da vai. Ia fa mngire ku ila tunga mala pulisi. Tai. Ia soi fo. O le te pana i tu eni sio tato por kala me le tau sanga lua fe se fulfa. Lua fe se fulfa il pas le fa sona ta si utaya. Fa solo ngo no ma fi nga mata tu sale longa ta milo le si tu le tu tane. E lua tu ile tu asau. O na ye si ufonga o nisio la fa fonga o mani liu pe o tamaya fa sa ai. Ia ele ngalo e tele yo tato fa so i tau sanga mo vai. Le la fa yama oto wal fa fonga ngalo tato tino. Si ufonga no la mua na i fa vifianga su filo yo taya. Ia e mana i foi nei pestu ai e vai ai foi ma le foi pese le penino tie fau. E ia le foi pese le la fa fonga mai ele nei taimi. Si fonga no mua, sfuriva minuto lo toi on tale o sfurua.
Talofa, Sunny here from Miti. Keep listening to Sāmoa Capital Radio Wellington. Whaanono le mawhawhau, me awa ai atu I le whanau. O le sikailia ua le tusai, a o le waleawa le ngata mai e fualawa le nā. O lo whaatamala. O le tamama le teine a onga, se I tau whai ma se alofa. Mai le tinga hino mātua ma le polonga, le tau ma whainga laua o ngā e umanuia. Atu oe I le aonga, ia e maua se saola tonga, so le au le tau aku, sa o pele le mapu, o se vahinga whaanoa noa, o whengi kusi la ukoa, a palangi uana no mai loa, say what? No school before. Ulau api vase male peni, ta solo I le maketi. Wana whahinga whaale alofa so le waele a o ngā talofa I mātua. E me loe la ua. Tupo nei lo wha pala pala, ni riu e se malo tangata le anga. E leo se mele lei, leo la ta atua na le whalolo pe a matua o la oa oina. O la whaeina. Atu oe I le aonga, ia e maua se saola tonga, so le aua le tau aku, sa o pele le maku, se vaenga whaanoa noa, o whei kusi la koa, a malangi uana no mai loa, say what? No school before. Teimi nei o lo tau ma whai, Nei e Sāmoa atu ai, fua e te lulu e te sele seleina, e lotu tonu lo ai ngā o la oa oina, o la whaeina. O se vaenga whaafia fia loto, o se tamama si teine at poto, o lau mea alofa sili le I mātua, e lau mai tongi e te mua mua o la oa oina, o la whaeina. Atu oe I le aonga, ia e maua se saola tonga, so le au le tau aku, sa o pele le mapu, o se vahinga whaanoa noa, o whengi kusi la koa, malangi uana no mai loa, say what? No school before. Tuli atu oe I le aonga, e maua se saola tonga, so le aua le tau aku, sa o pele le mapu, o se vahinga whaanoa noa, o whengi kusi la koa, palangi uana no mai loa, say what? No school before. Talofa, wa o le tiongi e fafo au lalo, o le tia maa, fafonga mai pēr, I le siufonga o le lau mua I Wellington. Maro whaftai, o le teimi leo te vanu mi rute lo te na tānea o le se furu ma le lua, tāle se furu ma le lua, whafonga le whapoponga o tātou telefou, wha malu ale aso ne mana I le mawhanwhana o le tau, e le pisi fo I le awala le mai tau atu I lumato le tātou ofisa nei, wha maloro ngā lulue, le ua pasi atu ia lori la nai tama ia ngā lue le la wino la pisi se tu lo fa fonganga ia ave ta vale ave taxi ave pasi a to ngā lue upa so sta vale a lo fa yo fa vale ne aso mai se nei o tatu tangata lo ngā lue ia lo fo afi ia ma lo la vale fa yo fa ma lo ta wa ta ia mo e la malanga I Sāmoa vai se o so le yo lo malanga me le tala va ngala I Sāmoa alo ese mai me so mali lo no winga Peia wa tau na ua ne to aveni lole man sukalati Sāmoa wale ngai ni fo ta mai te mai tangata ia va ise mea ngā fo ilele ave e leo so lesi ai ngai masan ave Sāmoa ma nei fo ilo fa le wat o me yo eleni
Ia na vatuale atu ulalo le moenga to ina malum tu e wa imaila elenina ona matua elelele le mo Sāmoa ile tala na vanga le Sāmoa. A vatu eleni e vatu ifafo. O le matua mana e faile la sopo, faile kaleve, faile eleni, wa ye. Ia ma wa ye ina ye le falifu, walo lolo tele ma moe pipi ma moa mola ua, ia mtato uma. Ia tasi nao so mana ia pe malanga Sāmoa. Ia o le pisupo, mana ia feo lolo, ia o le eleni lae, fe mei nei lo matua mnei to ina malanga atu ma vatu. O ne faisitino le leio eleni nei. To tofo le lei nei lo eleni ala to Sāmoa. Mana elva manatu. Ia, to e vai aso fo ia ongal whanau vai aso fo, leo to e lua aso a ongal nei vai aso, nei le whanga solo ele polifesti au kilani. Tele lo po istata o whanongo ma le tātou tautua sa siva ele polifesti au kilani. Mai le lima sifuru tau sanga talua i le wo o mai nei lua whelua lima. Wa lima sifuru tau sanga lo na winga na amata tau sanga te siva fitu lima. Nela wa lima sifuru tau sanga le temine. Le me fai lau tala lo solo le polifesti le fi o tamaiti. Tatou tamaiti Sāmoa i le. I tatou siva ma tatou ngangana e sele maha nei ele. Haftai le la fi nei tatou tamaiti. E whaola ola tatou ngana ala le tau tutalai. Ia ma tatou siva ma me o mawhapena. Ia whaawau pea. Matu tatou vai teimi ala e ola pera tatou ngana. Nei whaafifianga o tutoia nei teimi, hana whaafonga nei tātou telefou le o toi 5 minuti o na tāne o le sifuru ma le rua. Toi o whalo whātou nei tātou matua tausi o lo ia inga, whaafitai tele le whaafonga mai. Oe lo le whale mai, ma le whale pui, alo whātou le porkalame, e pese ma le sunga ia lene sopo anga, e ono sa i le alofa. Matene fa me tai le ato mala utatalo ia to e tafaso fina ngalo pe ole tau tai fo lau e tau mai tau ta venga leo na ne io mao ile malu ole tai au Tenga tai si o nei loto awele alofa o asua malie ai mea o ona awele alofa o asua malie ai mea o ona o te le whaatau matatau ina funau so manatu o polene i lape o uafatia i le papau ai o te ai uli pea ma o no sai e ai o se aso au mai o se tali so alofa ana avea ma o asilo uanganga mana tu fa uli tu a ole alofa ua fa umalo e tau fono ele mapui le ao malepo na iau meta foa fai fa ata oto mate ngata isi o nei loto a uele polonga ata fia mapui so alofa
manatu whaauli uli tō, a ole alofa ua whau malo, e tau whono, e le mapui le ao malepo. Nai au me ta whoa whai wha a tauto, mate mate ngata isi o nei loto, au e le alofa, ua sua mali e ai mea ona. Au e le polonga, a tawhia mapui so alofa. Au e le polonga, a tawhia mapui so alofa. Te Talofa tolfa bobonga o talafou mai le si ufonga le laumua o le nei awa uli. Na matawhaia fola sanga ale Presidente o le United States Donald Trump i le tae ona le la. Mo si itanga o tiuteo o loa. E se 10% tiuteo o loa New Zealand. Hai wai le tali tonunga o fofanga Trump. O le atili whaatitele ina ile fe ese inga mamalo lalangi. Leana ia amatai ia Kanata, Mexico masaina e wina toi whaatawai te isi mo le isi masina. Sa mo le mawina le pa ua le tau o siai maketi o fe whaatawa inga ina ia sautona iatu. A o loma le fola sanga Trump. Ona olele mautonu po oani pe fea tutupu mai i ea fuafuanga. Wa whaalia le minister o fe whaatawa inga New Zealand John McLeay. E le oni mea whaapea ele te taona tutupu peitai o le a fia le au fai o loa New Zealand o lo awina atu i fafo. E tā wale manatua e te lea tunu ui le lalulangi o lo opito sili ato na maululunga tiu te malafonga mua lato au fai o loa o lo awina ato lato o loa i Amerika na ilo New Zealand i le tūlanga o le aia nei pe ona Sāmoa Maclay na whaalia se whaito whaalo ta mau ainga e te i ile wa ai ato i se lisi o wha maumaunga ale United States o lo o whaali mai ai e lua se 10% tiu te a New Zealand mo o loa i e whaatau mai le United States. E to samaleiva biliona tala o loa whaatawatu a New Zealand le tausanga taluai. Ma i se tau matenga lau whaito whaal ta mau ainga. E to samaleiva se lau miliona tala o le a whaina i le au whai o loa New Zealand i o loa whaatawatu i fafo. Aina whaamanino le pale mio Australia Anthony Albanese. E elo na talitonunga o le folasanga Trump o le apito silo na whaina i tangata Amerika lea fo ina ia saunoa taluai nei e whaapeo tiu te malafonga i o loa a mea ma alumini e manua pea whaina i lava le tamau ainga o Amerika. Na saunoa Albanese, o le ala lea o le ale whai ai e lana whai ngā malo ni whai unga ini tiu te tali ai ia fuafanga Trump e le fia awai i se tau whitulinga e ono si itia mawalunga i tawa o loa ma telinge sele o lolo tamau ainga o au se talia e yeila la mali le ngof whaatawa inga sa loto ma le United States o lo o fieni awala mani me tutia e fufuaini whaafi tauli. E fia fofo ia whaafitauli e ala ia awala a o whaawawai lona langolango ini sotanga vali lei ma le United States. O la whaawau o nā whaatia le vaenga pito ilungo le moto i saute i le te tele o timunga le o lo o valo i aina. O lo o whaatulanga ina i le lanu moli le te tele o timunga. O lo o lapata ina ia vaenga o le atunu o na whaalia le pulenu o Tasman o le a solo palapala lo lo vaya awala te tele ma o le a pāpā fo i vai tafe. O lapata ina fo i aveta avale ina ia whaae tete i whioa inga. Wana nofo tatali le au whai ngalwenga ka inga ora i le so, ini au ili ilingo nisi fo inga alwenga i au le awaya le ua whailore so upo le green ta Mother Paul, e silia malilima se lau ngā alwenga o le a fiai. O lana wha amatalanga, sa ia mau se tala mai se tasi o whai ngā alwenga i le taiminei e wha apea, e whai tau se lau ngā alwenga o le a wha amuta i le wha ai unga o uni. Na wha alia le pole silo le ka inga ora, Matt Crockett i le leitioni sile se pepo wha amatalanga, o le a amata i le soni whaatala noa ngai whautuanga, mō le toi whaatulanga o ngā luenga peitai e le i se whaamauninga o se fuaino mera. Ele o whai se whaamatalanga le pisa ai lau whainga peitai na tā ua e i se whaasilsilanga lau whainga luenga le tatalia i le so i le i tūlai tolu.
E tolu ni fale na whaaleanga ine se mōtele I Blenheim I le tae awana le la, pe tu sa ole lata I le tu lai ono, e tu sai ma se whaalinga ase so upo le vaenga tinei mō, ma whaalave lave whaafua sei. Na tā uele so upo, e le se tasi na manua pēa whaina, ai ua mai a foi ona ta pē le afi. O le siti ai le la fonga le ACC e a tangia mai ai, se paula I titi I tutongi o tangata whainga alwenga I le sipili o ta o tutongi, ia o lumana I nei. Mai le asa momo aperila, e tā la ma le ono fitu sene, o si itia iai, mai le tā la ono se folo sene, lo na winga a whai o se tangata ilua fe tā la na tupe maua, I le vai aso a ole I ave seina le la fonga, o si itia la la tau la fonga mai le tolu lua tā la, I le tolu tā la fas folo sene, sa whaasolo lava na si itia I tau sanga ua tuana ai, lea tupe au whai, mai le tā la tolu I vasene, e o mai I le aso tolu sefulu tasi o mati lua a whelua lua, o le asi itia I le tā la fitu le masene le tau sanga a sau, ma le tā la valu tolu sene le tau sanga luma atu, na whaali e John Cuthbertson o le Chartered Accountants Australia and New Zealand, e la ititi lava se subinga o le au I le tele o tangata I lea si itanga, o le tutongi amata po le minimum wage na si itia le lua tolu tāla 5 sene I le aso mua o aperila. E se lia ma le tolu biliona tāla na sauwhanga ai tamaitia o ngā mai fafo, I le tamau ai ngā New Zealand le tau sanga taluai, pia na whailo I whaipule o se komiti whaapale mene, na sauno le taitaifono le Education New Zealand o Tracy Bridges. E se lia ma le fitus ful tolu a whelima se lau tamaitia o ngā mai fafo, sai le atu nuu e o mai le masino au kuso I le tau sanga taluai, whaatusa tusa I le 5 vafe, I le pili o talava le tasi I le tau sanga luafe loa tolu, na ta ua le polisili o le Education New Zealand o Amanda Malo, na fōlinga mai ono au sia le whaitawa whai lea na maua, le numera ale whaalapo tupotonga sa tuli loa I le luafe lua wha e valus fululi mafe, I le whai ungo le tau sanga taluai. O le matafa yo I autu a le Education New Zealand, o le whaalawi loa atili atu lea o New Zealand o se atunu o ele lei moa o onga pe o na saunoa malu. Ma ua whaali lei atili lava le no fosila fia e winga I le tūlanga mo New Zealand. E to awhani tangata ua loka ina leo, mai salato was whainga ini poto se lua I se whale Hobson Street I Aukilani, ina ua mawaile silia malevalu se fuloni mea tō tino ngaoi, pe ona whaalia leo, o masine alu ile eletise, mea whainga aluenga mani scooters, e whaonga haile eletise, o se so enga na whaieni ngaoi ngai ni pisinisi mani whale ile taulanga, ile masina taluai, leana maa whailios whainga leo, ma mawaia mea tō tino, e tu saima se whaali Linga Crown Tetzlaff o se taita I leo I Aukilani tō tonu o tangata I toa whaia wa tau fia. Sāmoa o mai tutono I a poto I le taiminau o te wai leo mai to lua alii e lua sifulwalu ma le tolu sifulono tau sanga le mātutua. Matama I tai e to lua e tolu 5 ma le whāta si tau sanga o le atu la I whaamsinonga whaitu malo o Aukilani. O le ate le lu I tau I le tamau ainga I le lumana I o New Zealand pe a whai le suia e le malo le polisi o tupe maua. Mō taimi e malo lo retire ai. Na whaali e se li pote le Institute of Economic Research pe on whaatulanga inai e le Retirement Commission e o atu le tausanga I lua fe 5 watali tutusa leo whainga o tangata I lalo le taifasfulu tausanga le mātutua. Ai o tangata I lunga atu le taifasifulu e tasio vai tolo le si itiai, ma le taiono se 5 nga ilunga e afa leo whainga o le afa au popo inai. Na ta ua Adrian Katz le na tusiaina le lipoti, o mafua le si itio le numero tangata matutua, o na ole pa ua le whai numero tangata fauwe whana nau, whaape ai maliva ai mamao, I le ono o le matua o le ao o iai li soifua o tangata, o la wha ititia le numero tangata whainga luenga, e ui e to tele isi tangata matutua, o le ao no whaawau peo na whainga luenga, I lunga tole ta iono 5 tau sanga, ai atangia mai le tā o le matafa ioi, a tangata whai mai atunu o I fafo, e whaau popo ina I le numero tangata le atunu o, ma whaawa wai pea le tū tau I ngā luenga, peitai, e le o mauti noa tele le atulanga, o na ulo o vave fo I o na mātutua le whaitaua whai o tangata o le lalolangi, o le whai titi o tangata whai ngā luenga, o la si itia I fo I le mamafa o le avenga, o la fonga mō tupulanga New Zealand, si itia tupe whaalu le malo I le penisiona, whaapea ma tupe whaalu I le soifua malo loina, pe ona whaalia I lea li poti.
O whaamaunia le MedSafe le whaonga le vaila au le wiko vi I New Zealand e whaapa uele mamafa o le tino. O se vaila au tuia tu sia le fōma ai mana ngau sia ele Novo Nordisk Pharmaceutical. O le ngalue ngalea vaila au e whaatonu tonu ina ma whaatulanga ina le matai ai o le tangata e ana le whaapopo o le langona ua maona ma whaititia I fo ile toi nau ini tau mafa. O le MedSafe o le lala lea New Zealand whaatula whanoina mai la au mawhala au motonga fitinga lea fo ina o lātou whaamaonia taluai nei le whaonganga le Ozempic mo le tonga fitia o le maisuka I tō ainga lua. Ele maua le wiko vi New Zealand ai o lo vava ai le Novo Nordisk. Ini awa noa e vavi mawai le wiko vi mo tangata e maua I le tino putanga ele ma le mamafa o le tino I tutono New Zealand e tu sai ma se whaamatalanga ase so o upo ale kamupani. Wa yo isa tama I chaina avea malo ia sātau mawhai e whaalavilavi se so e ngā loa I lana pisinesi. Ilo na talo sanga ina whaasoltu la fono ni vai ngā tupe e to samale tolu se lau fits fululi maa whetā la e lea ngā waa I ai. Na tola I Paulet Main ili whaamsinonga whaitu malo tauranga I lea soana nafi. E tali lo na molianga o lo na mawaina o se tupe se whai ngā tau whaasise. Malo na whaalavilavi so e ngā le safa o wa whaailoa ina o Main safa I ngā luenga I Bay of Plenty mai silia male afelua se launi talo sanga pepelo na ia whaia moni au nanga e whaapea e mō le matanga luenga o whaamsnonga I le wao le lua fesfulfito ma le lua afelua lua. O au nanga I whaatupe ina le malo molo ia e anga waa lātou te whaia whautuanga I tangata o lo anga I atu I whaamsnonga mo ainga ma le tū la fono le tau singa o whanau. E fisoso ani le apolo kalame fofoni whaafingaunga e au noa ma le tāpa aina o le whaamasnonga ai mawelo ia se tupe o se tau e tutongi mo le tangata e toatasi. Lātou te whaia lātou mata upo na whaanga solo se suenga ina uailoa le matanga luenga ni whaale tono I talo sanga Main masailo ai na whaanga ina I lea tama ita ai ni whaamamonga patino ni tangata uatuana ai maise I lātou na ia whaia iaile au nanga mo whaamasinonga mo ainga e to oluas fulu ono tangata na whaongai meino lātou whaamatalanga patino e au fia I se to otasi ua malio. E na ia whaongai tālo sanga ina I se tupe e se fulu fitu a whetala. O lea so fitu a iulai e whaonga solo ilana tālo sanga. Ina ia solo fuolo na whaamasinonga e au normal whaamawina ni ana solo tula fono. Ma lea tula I el whaamasinonga whaitu malo o tauranga. E to atasi mai le to otolu tangata e whaatalitali mo le silia ma le tailua vai aso e ai aila na fō mai. Ai silia ma le tasi mai le to ono o tangata. E whaatalitali I le tolu po le whaava i aso po le umia tufoi. E to sai ma se saili linga o le Reed Research a le leite o New Zealand. E to awhi tangata na fisilingi e le saili linga. I le wao le lua tasi ma le lua fitu o mati. Mana ilo ai e to sama le ono se fulu pasene o tangata. E le mawhaiona va ai se fō mai I to tono le vai aso. Na sauno le minister soifua malanoina Simeon Brown o le umi o taimi whaatalitali lona winga o le ei lava tangata I le o maua se avanoa I se fō mai o le maua le avanoa I le fō mai o le whaamua le ale whainga malo o le ala fo I le o lātou whaatinoina ai nisi fuafuanga ma o le a whaawau pio na vaava ai po o avaenga e te tauna whaatino pio na sauno le minister o lo ta ua fo I le saili linga e le o tutu sa avanoa o maua mai fōlinga mai o Maori Pasifika matangata ye mana o ngā whaapitoa e tele ina lipotia e le o asiasi po o maua ni avanua I fō mai ona o taimi whaatalitali. Talafawia malisi ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. Aso tofi manuia le whaafonga lo tātua tino, wampa anga le siufonga le lau mua, ai o ana telefone hei mai Sāmoa. Walo ia nei le whaamawai o le fionga le minista o pisinisi ala manuia maleipa, le fionga whale o mawai ngā fui mono titi mai a te fua, mai I lona tō whinga wha minista. Pe o na ripotia o telefone nei vai aso, le awhiai o le na fionga I se whaalavelave tau ta avale, le ua whaamaunia leo na mōlianga lua, na manunu ai nisi o le pasese o le taavale na o lātou feto ai. Whaadia se pā anga whaamoemoine o telefou,
Wa mai o na feilo i atu le fionga le minista le fionga le panemia, ma whae lo i aila na wha maa vaenga, e na ua wha maa ni o na mo lianga i leo. Mai ole mtanga wenga o pisinisi ala manuia maleipa, sai lano le waa ainga o whale maa vaenga, wa wha o popo tune i tiu te tau ave, a le fionga le minista o pisinisi, ma wha la pot putonga tu ma oti ale maa no. O wha manino mai ele ofisa seli o pulenga o wafu le antanoo, so alo whale lima kuresa so alo. O mea wha alava ia wa fausia nei whai to to o le wafu i muli whanua masan lulonga, e vaenga e paka i naita a vale al mamalu le antanoo whimaranga i le wā motu e lua. O se pui ngale na fausia e le pulenga, e na ia saunga le muaita a vale afia i lanto e wha amoe le wafu, ai malanga i savai i pe malanga mai fo i upolu, ma toi fo ia ne piki. Wha lia so alo o ngā luenga wha a wau iele i mai a mai i le tausanga i rua whelua se fulma le lua, lea sa toi si tia i le tūlanga o vaenga i tali ele atunu u i wafu e lua, e au fiei whale le tā ua, o pā waia wa si o miai wafu, ma le vaenga mō mua tau pui puinga i muri whanua masan longa. Peita e na fisiringia le to tele o le atunu u i whamalanga ai, le tutusa i o le se fulu tāla le o tutongi i le pākango tā vale malai vale le whaavao māloa le atunu i whaleolo, ma le se fulu tāla le o tutongi nei le paka i wafu e lua i salolonga mamuli whanua. Sau noa so alo, o le se fulu tāla le o tutongi i wafu i e lua, wana o i lato e paka i tā vale le pō ma le ao, ai whe mālanga ai, e le mo le lautelo le atunu e whiwai i le aso atoa, o pasi ma ta vale la pase se la iti ma isi. E se pepa foi o whaamtalanga mai i pule ngauta ua e so alo, wala ngā te tau foi o nolo o iai le leo polo i awa aia ta vale nei, ale mamalo le atunu o lo pakai i teimio le pō, wha pena fo i teimio le ao. O lea ua iai Sāmoa i le tolu sa fuluaso, o polo inga mo whaalawe te tupu whaafosei ona o whaale tonu o le tise, au le ele i mautonu lava ma mautu se fuafuanga a le komiti whaafoe o whaalawe whaafosei, pe ono tu ina atu le lato whautuanga ele li wane vaenga se leni muli o miliona tā la ploketi, e whaasoasoa atu pe tali atuai, ele tero aingo le atu no ua a fia lato meto tino, mai teimi sa ola ma pe ai le ele tise. O se fuafuanga na whaamauti no mai ele minista o tupe, le fionga lautimu ia a fōwele se vā ai, o lo tādi ai se whaamautu, e tui nā tue ilo ilo e le kāpeneta. Peitai, o le ua tolu aso whaita wina, o le tolu sifuru aso o le pono inga, talu ona a mata. O le vai aso neilo nā so lua o le māsino a perila, wa aloa ia ai le saininga lima sa whaatino, e le fionga le taitai o le atunu ufia me Naomi mata afa, ma le ampasa o le malo saina i Sāmoa, Fei Mengshing. Le malanga uru whale atoi leo tātu tangata i tutonu o le malo, e au noa ma se visa e apalai. O se tasi o vaengan toe wha amanatu e Fei Mengshing. O le amana i e saina o le sootanga po le whaingapa anga ma le malo Sāmoa, le ua ato nei le lima se fulu tausanga, talu ona tutu whaatasi, ma fesoa swani mai e le malo saina i a Sāmoa, i tūlanga ese au fiail soi fua maloloina, o a o onga, o a tina ai te tele, o polo ke te pui puia mai ai o tātu tangata i swinga o ngongo le tau, au lea foi o whaafaingo fiai, ma fe malanga inga i vawa tunu e lua, e le visa sa o loto, wo foina mai alo lātou malo. Whaalia se tasio suisa a waide pōna poi au telefou, o le pase se malangai i seina, e lua hafe mo tupu tā la Sāmoa na malanga tuai le Fiji Airways a ngai Hong Kong, ai le ato se lauta la e wha wawane i seina. E tō tasi le uruai Sāmoa na mōri maue le maafutanga le nei, o ia le ua ia mua i whaonga ina le visa sa o loto le malanga mai i Sāmoa a ngai seina, na ia tā ua, o se whamanu yanga lava mo ia, na malanga i whaonga ina le so tanga whaavao malo, e pei ona ua aloa ia nei. O saina o se tasi leo atunu ua whaita wina le telo ana fesoa swani mo Sāmoa, le foi na whaelo mai alo na ampasa i au telefou,
e leo toi mamau e taunu mai pou mo li, e whaonga i nai le malu si ango ave o le la. Mo isi vae ngō le atunu, e vala ai pou mo li, o lo o iei ni mo li, e wha amala malama i le pōngi sao le ala tele. O tala ia mai Sāmoa manuia le nei aso isi o tātua tunu, wha soi foia. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua.
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Tau si si pea le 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 lo
Ata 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 me vai la ala a miliona malava. Ifuma sauia ta pa atopa wala malia. Sauia ta pia pia le te mi manai. Pa na lo mo pa ala de la vera e se mai. Ata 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 me vai la ala a miliona malava. Ifuma sauia ta pa atopa wala malia. Ifuma sauia ta pa atopa wala malia. Ifuma sauia ta pa atopa wala malia. In the corner of the bar that stands a jukebox with the best of country music holding you. You can hear your 5 selections for a quarter and somebody else's songs when yours are through. I got good Kentucky whiskey on the counter, and my friends around to help me ease the pain. Till some button-pushing cowboy plays that love song, and here I am just missing you again. Please, mister, please, yeah, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah. If you know what I mean, I don't ever wanna hear that song again. I know I need to be time you Beva inaila e afete saili imaunga. O te tauto atula upele olo uola. Olo ufatu olo utino maulangona. Aiuilea o manatu umaia wanao semiti. Mana onga lea nganga moi so se taimi na se atana etu ua ina ua e alu ma se pese mali e fa malu e lone fatu fa amole mole la upele e ua ona ngana ina uinga ole pese sa e usu ina ai ua please, mister, please, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah. If you know what I mean, I don't ever wanna hear that song again. Please, mister, please, yeah. Don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah. If you know what I mean, I don't Sāmoa e whatulona, ai nunua tu o paia. Sāmoa e whatulona, nunua tu o paia. O paia la vai whaingata Sāmoa o umana tofia. Sāmoa e whatalofa, usi mai lau mai moa. Sāmoa
moa e Talofa, ai si mai la mai moa, mai e mai o se tanga, se whawhia whia tupulanga. Tupulanga e whai pēr, whai mahi e sia taua mea. Tupulanga e whai pēr, whai mahi e sia taua mea. O te reilo a pe mai pēr, o walau whai ngai mateti. Shiva Shiva Mahi, música Maria. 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 Oi Shiva Shiva mai, Shiva Shiva. oi lue mai, oi ata mai, oi oso mai.
Se toa malosi o te tai tasi le loto tasi le fatu tasi le ainga o le langi
Le minuti ona mai le o tātou whasalonga nei tūlana. O li whaftai atu le tunu u whamano lava la wai mai a tātou whasalonga mai lava i le tai au e o mai le nei taimi. Ia, manatu o lo solonga le lei fuafuanga o le nei tūla o le aso. O le aso a tai au pe a tātou o lia. Ia, umi whasalonga tiu whonga le lau mua tau le lima i le fiafi. Whamanatu atu le tātou au whafonga. Na wailunga o le tātou Facebook, ma le YouTube, whapele tātou website, www.samoacapitalradio.co.nz. Ia tātou talafou le nei vai aso, ma le nei aso, matala e whaiuna i whaitau ai. Ia ma e toe mai moa i fo i tātou pokalame ana nafi, ma le nei aso, ma le tua le tātou app e luas furwhai tū lalan tau tua. Mo la toe whai ngā luenga, ia ki pelau app, tu le speaker, fo le tau Bluetooth speaker, ia le whanonga ai le peo ato i tātou pokalame musika. O nei pespesenga i o te toi o na taurunga leo tātou whasalalaunga, mo le nei awa uli mori atu ili whaftai tele lava i lea tunu. Whea lava se vaenga o lalangi a mō mai whasalalaunga whapeo ni usila ma Wellington nei. Alo whāturu program ni whamaruia toenga o le nei aso. Whaonga fo i le whanau. Ia mga luenga nise ngā luena nei le fiafi. Tāle tasi kolosi whasalalaunga sa mō le sunga tase. Salam Sam. Tāle pese mei tamma leo Sefora Man. Kuli kuli. E mana tuana manu holia manu le velo tuli ia te le ropo na le fatau le pese le ia tato falongo ia 12 minuti ona tala o le tasi si fonga le mua